Pêl-droed gartref gyda Screwfix. Noddwyr pêl-droed ar S4C. Mae pob Ronaldo angen Messi, pob Tom angen Jerry, pob arch arwr angen gelyn i'w herio a'i gwthio i gyrraedd yr uchelfannau. A dyna'n union sy'n digwydd yn uwch gyngor Cymru JD. Diolch i Ceicona a'r Seintiau. Y ddau'n taro 6 ganol wythnos a'r ddau yn gwbl gyfartal. A'r unig gwahaniaeth yw gwahaniaeth goliau. Ac ai hynny, bydd y gwahaniaeth mawr pan ddaw'r awr i goroni pencampwyr. Mae'r awr na yn agosau hefyd, y Seintiau Newydd, gartre yn erbyn Pen-y-bont. Nawr mae 8 gêm i fynd, Ceicona, gartre yn erbyn y Bari hefyd. Nawr ni gadw chi mewn cysylltiad â'r cyfan sy'n digwydd ar bnawn cyffroes arall yn uwch gyngor Cymru. Ac yn bnawn hyfryd fan hyn yng Nghoes Oswaith. Sion Moredydd sy'n cadw cwmni fi. Yr haul yn gwenu, mae'n hyfryd cael bod yma, Sion. Mae mor agos, mae'n gyffroes, ond pwy sy'n mynd i blincio gyntaf rhwng y ddau yma? Ie, cwestiwn da. Ond pa mor braf yw i bod dan i gystadleuaeth, oedd hi'n agos y blwyddyn diwetha, ond wrth gwrs y pandemig yn cicio mewn. Ond gret i weld bod gyda ni cystadleuaeth rhwng y ddoi dîm. Sawl blwyddyn sy'n wedi gweld y Seintiau Newydd wedi ennill y gyngor erbyn dolyg. Felly dwi'n hapus bod gyda ni ddoi ceffyl blan. Dwi'n siŵr am dolyg, ond mae'n wedi ennill yn gynnar i fod yn hollol dig. Ni'n sôn, wythnos nesaf, mae Ceicona yn dod yma. Seintiau Newydd yn erbyn Ceicona, ni'n sôn am bwysigrwydd y gemau yna. Mae rhaid ni fydd yn penderfynu'r teitl o bosib, ond os da Pen-y-bont rhywbeth i ddweud am hynny? Wrth gwrs, ni yn wedi canlyniad arbennig o ddalan yn Ceicona yr wythnos diwetha, felly fydden nhw'n dod yma llawn hyder colli'r bala ganol wythnos, ond maen nhw'n dîm sydd yn gallu'r chwarae pêl-droed. Beth sy'n ddiddorol yw bod nhw wedi mynd ar y blaen yn erbyn y Seintiau dwywaith yn y 4 gêm yn y chwarae yn erbyn ei gilydd, felly ydyn nhw'n gallu cadw y momentum na a cael pwynt, neu falle triffwynt. Ni wedi sôn am y rheolwr newydd gyda'r Seintiau, Anthony Limbrick wedi dod mewn, 2 gêm, 2 fuddugoliaeth, heb ildio. Ni siarad o fe cyn y gêm, ond y deimlad da o gwmpas y lle. Chi'n credu bod wedi gwneud gwahaniaeth? Falle bod mae'n debyg iawn pe mae rheolwr newydd yn dod mewn. Falle jyst yn newid un neu ddoi beth a mae pethau'n clicio. A dwi'n meddwl dyna beth sydd wedi digwydd yr Seintiau Newydd. Mae fe wedi dod mewn, bach yn ffres, newid un neu ddoi peth, a mae'r canlyniadau wedi llifo yn wedig o goliau. Do, yn bendant. Dywch chi edrych o beth sy'n digwydd pnawn yma yn uwch gyngor Cymru. 1 gêm neithwr, pawb arall yn chwarae pnawn yma am 4-5. Y Flint yn ennill i 3ydd gêm yn olynol yn Aberystwyth. A wedyn heddi, fel o'n i sôn, Ceicona yn cwrdd ar Bari. Ceicona yn sgorio 6 ganol wythnos, a'r Bari'n ildio 6 yn erbyn y Seintiau Newydd. Mae'r gêm na hefyd gyda llaw rhwng Hwlffordd a Dre Newydd yn arwydd y cael lawr yn y 6 gwylod. Neu esbonio mwy nawr pan mewn i'r tabl. Fel hyn mae o ran y brig, mor agos, gwahaniaeth goliau fel welwch chi, yn cadw'r Seintiau ar y brig. A mae'r 3ydd safle yn bendant yn mynd i Ewrop, felly mae'n bwysig o ran y bala bod nhw'n cadw'r bwlch na yn y 3ydd safle. Ond yn lawr yn y gwylodion, fel o'n i'n gweud, Hwlffordd yn erbyn y Dre Newydd. Os yw Hwlffordd yn gorffen yn 7fed, bydd neb o'r 6 isa yn y gemau ail gyfle. A Dre Newydd sy'n gallu dala nhw, ond 8 pwynt o fwlch, os nag nhw'n ennill heddi, byddwch chi'n tybio bod hynny bron ar ben, a neb yn disgyn, allai glywed yr ochennaid o ryddhad, ac lot o glybio lawr yn y gwylodion yna. Sôn am y Seintiau yn yr wythnosau diwetha, rheolwr newydd, canlyniadau wedi gwella. Mae rhain brobl yn ôl, tro cyntaf ers mis Medi. 8 gol mewn 4 gêm, Sion, beth am hynny? Fydden ni'n digon hapus o hwnna, mewn tymor i fod yn onest, Nolan. Drach mae fe fel arwyddo chwaraewr newydd, wedi bod allan fel o ti'n gweud ers mis Medi, a wedi cael clatchen i Benglin, dwi'n meddwl, felly wedi bod allan. Ond mae'n amlwg bod y Seintiau Newydd wedi edrych ar ei ole, neu popeth yn iawn i cael yn ôl ar y ca, a nawr mae fe jyst yn sgorio goliau. 4 yn y Bari ganol wythnos. Mae werth ailadrodd ni, 8 gol mewn 4 gêm. Mae'n rediad rhyfeddol gan y chwaraewr campus yma hefyd. Mae fe wedi gwneud gwahaniaeth mawr ers dychwelyd i'r Seintiau. Ond mae rhaid ni sôn am Pen-y-bont, achos dim jyst tymor yma. Wel, beth maen nhw wedi gwneud tymor yma, beth maen nhw wedi gwneud yn wythnos diwetha. Gollon erbyn y bala ganol wythnos, ond i ennill yng Ngheiccona pen wythnos diwetha o 2 gol i ddim. Dros 2 flynedd ys y Ngheiccona golli gartre diwetha. Allan nhw'n gwneud hynny eto, ni'n gweld yr ail gol, Georgievski gathon. Allan nhw ailadrodd hynny fan hyn heddi? Wel, gewn ni weld yn y 90 munud nesaf, ond fel wedys i'r ddechrau'r rhaglen, canlyniad arbennig lan yn Ceicona. Ystadegau anhygol bod nhw heb colli mewn 2 flynedd.
Fe fydden nhw'n dod yma gyda chydig o hyder, ond mae'r Seintiau Newydd, maen nhw just ar y foment yn clicio a dwi'n gweld goli yn y gêm yma. A mae'n her wahanol iawn i herio Ceicona nag yw i. Ydy, ti'n meddwl record dros y blynyddoedd, nid just dros y 4-5 mlynedd, mae'r Seintiau Newydd wedi bod ar y brig am leia degawd, felly mae dan nhw'r history yna fo petai. Dyna sydd i ddod, dyna'r her i Pen-y-bont pnawn ma, a dyna sy'n disgwyl ni byddwn ni nôl wedi'r egwyl. Gêm fyw i chi. Yn uwch Cyngred Cymru, JD, mae'n bnawn gogoneddus yng Nghoes Oswallt. Dewch na lato ni nawr. Mae'n rhoi 110% iddi heddiw. Mae hon yn mynd i gyrraedd y brig. Croeso nôl ato ni, yr haul yn gwenu braf. Sgorio yng Nghoes Oswallt, cartref Seintiau Newydd. Yn cwrdd â Pen-y-bont pnawn yma, yn uwch Cyngred Cymru, JD. 8 gêm i fynd yn y tymor. Cyfan yn gorffen 4 wythnos i heddi. Mae'n gyfnod cyffroes. Dewch i ni glywed gan rhai o'r prif gymeriadau. Cyn y gic gyntaf, Sioned Davies sy'n bod yn holi'r chwaraewyr. Chris, you're coming into this game off the back of that ruthless 6-0 win against Barry. There seems to be a newfound confidence to TNS at the moment. Yeah, it's built over the last few weeks, obviously clean sheets and scoring plenty of goals. So yeah, that's bound to build confidence. So we're on a good run, but
today's a fresh start. Obviously, these are a different proposition to Barry Town, so it's you got to earn the right to get your wins and your goals, and it starts again today. What's changed under the new manager, Anthony Limbrick? What's the difference? Only slight tweaks, just little things on shape when we haven't got the ball. Only small changes. Don't think any big changes were needed. But yeah, only small tweaks, nothing major. And yeah, just since the last few weeks, we've had a good run of games, which is bound to boost our confidence. Mael, chi'n dod mewn i'r gêm yma heddi ar ôl y golled yn erbyn Bala, ond perfformiad cryf iawn. Siwr i chi'n teimlo am y gêm yma heddi? Hyderus iawn. Sa'n credu bod ni wedi colli gosg dros y perfformiad yna, achos wnaethon ni'n dda iawn yn wedig yn yr ail hanner. Ond mewn i'r gêm yn hyderus iawn, ni'n gwybod bod mae'r galed yma fynd i fod, ond gweithio dod bant gyda 3 pwynt. Chi'n licio achosi sioc bob nawr ac yn y man, nathach chi fyddi Cei Connor penwythnos diwetha. Siwr mae'r hyder, i chi'n teimlo'n hyderus? Hyderus iawn fel ni'n gweud gyda. Chi'n meddwl os ni'n gallu mynd lan i Connors Key a ennill a cael y 3 pwynt, fi'n credu ni'n gallu curo unrhyw un yn y gyngor. Mael Davies gyda Sioned Dafydd, Siom Redith sy'n gyda fi, ni'n aros i'r chwaraewyr gyrraedd y cae. Mae werth atgoffa, rhediad y Seintiau. Ers cael gwared y Scott Driscoll, gêm gyfartal erbyn y Bala, wedyn gollon nhw'n Holffordd yn y gêm nesaf. Ers hwnna, ennill 5 blynol, gan ildio 1 gol. Sut mae Pen-y-bont yn gallu newid hynny, Sion? Wel, am ddiffynol, mae Pen-y-bont yn weddol dda. Fi'n creu trydydd yn y gyngor o'r rhan ildio goliau, felly fydden nhw'n digon balch gyda hynny, ond gêm anhygol o galed i Pen-y-bont. Os gawn nhw pwynt fan hyn fi'n creu heddi, bydd nhw'n cynnig da iddyn nhw. Beth am brofwydo, beth sy'n mynd i ddigwydd pnawn yma. Nid yn unig fan hyn, ond fan i'r lôn yng Cei Connor hefyd. Maen nhw'n gyfartal o ran pwyntiau ar hyn o bryd. Seintiau'n cwrdd y Pen-y-bont, Cei Connor cwrdd ar Bari. Bydd y ddau glwb dal yn gyfartal ar ddiwedd y pnawn? Dwi'n meddwl fydda nhw. Mae'r ddoi nhw'n ymladd am pob pwynt, a dwi'n gweld y Seintiau Newydd a Cei Connor yn ennill heddi. Dyna ni, mae Sean wedi proffwydo. Cofiwch bod y sylwebeth yn Saesneg. Remember that there's English language commentary available this afternoon in every live game here on S4C on the red button. A ni fyny i'r pwynt sylwebu. Ni'n gweud ar ddechrau'r rhaglen bod pob Ronaldo angen Messi, pob Tom angen Jerry, a mae pob Nick Parry angen Malcolm Allen. Diolch yn fawr i Tom, Dick a Harry. Ydy'r fellten yn gallu taro yn yr un lle ddwywaith. Ydy Pen-y-bont yn mynd i allu rhoi ergyd unwaith eto i'r tîm ar frig uwch gyngrau'r Cymru. Dyna'r nod, a fe allai gwneud hynny o lygu gymaint o wahaniaeth. Mae yna newidiadau yn y naill dîm a'r llall, dim ond un yn hym y Seintiau Newydd. Mae'n stori fawr, mae Adam Rosgro, ddrydfawr, wedi cael ei adael ar y fainc, a Louis Robles ac nid Draper sy'n cael ei ddewis. Mae hynny mynd i fod yn destun trafod. Mae yna 3 newid yn hym yr ymwelwyr. Matthew Harris, Lewis Harling a Ben Amoon allan. Sam Smith sydd wedi cael ei ddewis i arwain y llinell flaen. Wel, sut mae Pen-y-bont mynd i stopio'r tren y chwaraewyr yma. Seintiau Newydd, 4 yn y cefn, da ni'n gwybod y 3 yn y canol cae. Redmond Routledge yn eistedd i bach yn dymnach, wedyn Clark a Redmond yn cael ei ryddhau. Sislefeitio Brobel, lawr yr ochra, lawr yr esgyd, neu bydda ddigwydd. A Robles fel ymosodwr heddiw. Da ni'n mynd i weld y fyny fanna tymor hyn. Felly, fe oes yn creu argraff a mynd i disgwyl i gyfle i wneud hynny ar y reolwr newydd. Pen-y-bont, sut maen nhw'n wedi stopio nhw. Dyna di'r peth. 4 yn y cefn, Jeffries a Bog. Maen nhw wedi chwarae yn y cefn o'r gilydd, felly maen nhw'n deall i gilydd partneriad safle gwarchod nhw'n gorfod fod yn berffaith heddiw. Clutchen, Evans a Owen. Mae'r rhai nhw fod yn gwyneba chwaraewi ganol cae Seintiau Newydd. Georgievski a Wood, nhw fydd yn lawr yr esgyll, ond Snaith. Sam llawer o chwaraewyr yn neud hwn yn ei le, mi nath os ystwytha. Gan i weld Benitez os yma. Nes i ddeud am y dyn yma do. Mae'n gawr o dyn, 20 oed ydi o. George Horan, oedd yn gwybod ffordd i droi yn ebyn Cei Connor. Pen-y-bont gyro nawr os ystwytha. Felly gan i weld, os wedi gwneud un peth ebyn Hudson ac Astles heddiw. Am chwaraewr ydi Robles. 11 gol yn barod tymor hyn, 11 gath o'i Bala tymor dwytha. Ond heddiw, mae'n bnawn mawr iddo fo. Mae'n gwybod, mae yna gema yn rhedeg allan ar ddiwedd y tymor yma. Mae o'n gorfod bod ar dan heddiw i wneud siŵr ffordd gydalanwad a illa sgorio. Mae'n dyfarnwr ni, Andrew Jones, ond yn 6 oed yn dod o'r Wyddgrug. Y tîm ar y brig yn erbyn y tîm sy'n bumed. Y ddau dîm. A gymaint i chwarae drosto fo.
Yr ymwelwyr yn y di I gyd. A gwyrdd a gwyn. Cyfarwydd y pencampwyr sy'n eisiau ennill yn ôl. Be enillon nhw am 8 tymor yn olynol. Cyn colli y pencampwriaeth I gei conna y tymor diwethaf. Marriott. Diolch yn fawr am honna, meddai Astles yma'n canfod Hudson. At Spender. A siap cyfarwydd y 4 cefn yn cael ei gynnal gan y Seintiau Newydd. Ie, oherwydd Roberts yn gwared fyny llinell flaen heddiw fel ymysodwr canol. Mae'n rhaid i'r Seintiau. Fydden nhw igon cyffyrddus i'n ennill cymryd y bas ychwanegol ma'n ganol y cae. I ni siw bod y gwasanaeth, diw'n yr awyr iddo fo, fel y bel gyntaf na fanna. Bydd angen gwasanaeth o safon a cywydeb y bas I fewn I gryfdar oedd wedi troi i'r amddiffynwyr Pen-y-bont. Clark. Allweddol. Mae pawb yn sôn am brobel a iawn ydy hynny. Ond mae Clark yn gyffeiliad mawr yng nghanol y cae na. Ac yn bwysig I adfywiad y Seintiau. Miles Davis. Golwg gyntaf ni ar un o'r chwaraewyr gorau yn yr uwch gyngrair. Mae gallan at Dalton. Mae Dalton wedi gyda'n dda I gael honna mewn tuag at Snaith. Oedd I tu hwnt I Astles, sef y nod, ond yn y diwedd y tu hwnt i'r ddau. A mae'r tafliad yn mynd I Pen-y-bont. Hwna'n mynd I fod yn gysadleuaeth da, Astles a Snaith. Ond Mael, dwi'n meddwl nath o weiddi amdano hwnna ar Sislevic, ond chwarae gwych gan y fo lawr o'r chwardau yma. Dechrau da, cofio hyderus gan Pen-y-bont. Tafliad a Miles Davis i'w chymryd I. Mae wedi cael ei chipio gan Routledge. Sislevic eto, sydd wedi dangos parodrwydd. Yna chi bas I lwybr Spender. A Spender wrth gwrs yn gwybod bod yna gyfle fasa'r bas yn dod. Ac mae'r cyffyrddiad yn golygu cic gornel pen arall y cae nawr a Marriott bydd yn cymryd hon, ond am gydweithio da rhwng Sislevic a Spender. Ie, da ni wedi arfer gweld pan maen nhw'n mynd o un ochr y cae llall. Maen nhw'n gwybod, unwaith maen nhw'n tynnu chwaraewyr drosodd, maen nhw'n gwybod mae'r golcha wedyn ochr all i'r cae a un pas lletraws gan Sislevic yn ennill y cic gornel yma. Marriott. Doth Morris allan yn ddewr ac yn benderfynol fanna. Ac gwau neb oedd yn ei ffordd o. Wel, just cyrff oedd o Ashley Morris oedd I adam llawer. Oedd I ddim yn drosedd anyway nag oedd, nath o just tyrd o trwy cyrff. Mae'n anodd I ryw golwr, dwi'n meddwl, fan 45 o chwaraewyr o'i flaen o. Mae'n gorfod dod trwyddyn nhw'n di, ond mae'n gorfod neidio'n gynnar. Ashley di wneud yn gampus I ddweud gwir, tymor hyn, efo'i llechi lan. Mond yn ail I Harrison sy'n y gol arall heddiw. Cadarnhad o fuddugoliaeth y Flint nithiwr. A dyma'r gemau heddiw, Ceycona ar Bari, derwyddon cefn yn erbyn y Met, a Bala yn erbyn Cynarfon. A'r Dre Newydd yn erbyn Hwlffordd, a mae'n ddifyr. Be bynnag di'r rheswm bod y gemau gyd yn cychwyn yr un pryd. A fel fydd y tymor yn mynd rhagddo, fydd na gadw hanner llygad ar gemau eraill pan fydd gemau'n cael ei chwarae. Mae Hudson wedi canfod digon o le yng nghanol y cae, a mae Marriott yn dod I ymuno ag at Sislevic. Mae'n gyfrwydr dda rhwng Sislevic a Miles Davis. O Clytnan I chasglu hi. Cael ei hennill yn ôl yn ardderchog. Gorgiewski. Chwilio am Snaith rhy agos at Astles.
mae'n bwysig bod Pen-y-bont pan maen nhw'n cael y fel I bidio gwneud I ffwrdd mor hawdd â hynna. Weithiau, heddiw, yn sicr fi rhaid I Snaith jyst wneud un yn fawr, dal y bel I fyny, disgo wedyn y cymorth o ganol cae. Dyn nhw'n siarad y bel yn ôl, rhy hawdd erbyn mae'r Seintiau Newydd jyst yn mynd I reoli tempo'r gêm, fel maen nhw'n neud. Efo'r momentum, y hyder yma gyda nhw yn I canlyniadau, perfformiadau yn ddiweddar. A'r neges I Snaith gan I reolwr, ti fynd I ryfel efo'r ddau amddiffynwr canol. Dyna oedd neges Rhys Griffiths I Sam Snaith. Mae'n mynd I fod yn swyddogaeth anodd, ond mae gynno fo'r maint a mae'r blaenwr profiadol yn gwybod dyna ydy'r dasg. A dyna fydd angen I wneud os oes na giro I fod ar amddiffyn y Seintiau. Wel, am gêm I Snaith yn erbyn y ddau amddiffynwr profiadol sydd gan y Seintiau Newydd. Lle mae'r pwysau heddiw? Mae'r pwysau fo'r Seintiau Newydd I giro mwy na'r Pen-y-bont dwi ddweud. Astles. Evans sydd fel angor o flaen y pedwar cefna. Welwch chi ma'n symud yn bell o'r pedwar amddiffynwr tu ôl iddo fo. Yn eistedd fan'na. Gorgiewski. O, ddim bel galed ato fo, ac oedd y cyd-chwaraewr yn gwybod bod gynno fo'r ddawn i'r rheoli hi, a mae di chael I mewn, ond mae'n ormod arni am yna gyfle I sbender ddod â hi. Chwarae da iawn, symudiad da gan Pen-y-bont lawr ochr defa. Ti'n iawn, nad Wood dyrnu'r bel na do, sydd at Georgievski, oedd o methu ni llawer nath o chwarae 1-2 bach taclus a cael ei groeser I fewn. Robles di gyd yn dda yn ei dalu. Sgrech Ashley Morris a pawb yn gwrando ar yr alwad. Ond oedd yr 1-2. Mae o'n gyflym a mae o'n daclus. Cyffyrddiad cyntaf dda gyda fo, dyn ni'r beli lawr i ddechrau. Croesiad jyst dipyn bach o'r mod o'n erth I postyn pellach neb dy mewn. Ond I ddyn ni'n hyder iddo fo. Ar ddechrau'r gêm yn ebyn Marriott. Bydd Marriott yn gwybod. Wel, rhaid I cymryd pwyll yma. Mae'r dyn bach yma'n gyflym. Wel, mae Pen-y-bont yn anelu popeth tuag at yr asgell dde yn dydyn. Y bel gan Hudson. A nhw yn oherwydd gynnwch chi Miles Davies yn mynd I annog I ddechrau Georgievski ac I ddeitha fo, dwi'n tro chdi a dwi'n opsiwn os ti isio, na I ymuno fo'r chwarae lawr yr asgell dde yma. Sislevic ceisio rhoi fi nôl o ble doth I at brobol at y capten Ken Owen. Redmond yn rhoi Owen dan bwysau. Dalton. Ar y funud maen nhw'n clirio'r peli o'r cefn. Dim pasio maen nhw. Dyna di'r gwahaniaeth. Os ti'n pasio i'r ymwysodwr, dyna siawns iddo fo. Ond am bas hefyd I lwybr Clark. Oedd hi'n dacl bwysig iawn yng nghanol cae fanna gan Jeffries I fod yn deg a fo. Ac oedd Clark di symud mor ddeallus. Ashley Evans yn ei chasglu hi. Neb o'i flaen o, mae'n gweld mae rhaid droi ar ei ôl a pasio. Ti'n ollol iawn am bwlch de. I redag drwy Ben Clark di gweld y bwlch. Di amseru rediad yn berffaith i'r bel lletraws na. Davies. Pen-y-bont yn gweithio mor galad fyny rwan. Edrych y bel yma gan Marriott. Rhediad campus o ganol y cae. Ond mae Jeffries yn gwybod y perig di'r gol. Felly mae safle gwarchod fi'n gwybod ochr cywir i'r bel a mae'n cael y dacl I mewn gan aros ar ei draed.
Ond yn mwynhau lledu'r bel nawr tro brobl at Mariet. Oedd y syniad yn dda acos oedd Robles yn y canol. Sa'r bas sydyn di gallu twyllo'r amddiffyn yn o'r rhaid i fod yn gywirach. Mae Sneithig yn dda i fwydo Gorgiewski a mae Mariet di geid yn dda i ddarllen y posibiliad. Fydech chi alw fo'n brofiad be nath Mariet yma i gymryd llwybr Georgiewski i fyny, ond mwy na hynny, nath o wneud siŵr oedd o ddim yn mynd i mewn ras efo. Y cyffyriad cyntaf gwael gan Georgiewski nes yma i ffwrdd 1-1 o symudiad. Llawn dychymig gan Pen-y-bont unwaith eto fan'na. A'r meddiad, dipyn mwy hafal na falle bydden ni di ddarogan. Ac mae hynny oherwydd bod, di Pen-y-bont ddim yn swil, na dyn. Mae wedi cymryd y gêm at y Seintiau. Cyn dod yma i Seintiau Newydd, mae yna lot o dima, oherwydd dyna pam dyn nhw wedi colli llawer o gêm adra mewn hyn. Mae yna lot o dima wedi colli cyn cyrraedd. Ond mae Pen-y-bont wedi dod yma, mae nhw wedi rhyddhau oherwydd does am gymaint o bwysau anyn nhw. A wedyn mae hynna, neu nhw amlacio dipyn bach ar y bel. Mae nhw llawn hyder ar y bel, mae nhw'n gwybod faint o bwysig ydy i gadw'r meddiant. Mae mor bwysig i wneud hynny. Oedd hi wrth y Seintiau Newydd. Brobl. Paratoi i gymryd y gic. Ond oedd Clytton yn dda i reoli honna, ond wedyn, os y neb i fyny, dyma'r broblem sy'n gan Pen-y-bont. Pan maen nhw yn cael y bel i fyny'r caib, os nad i syth lawr y canol at Sneith, os y neb yno, a maen nhw'n colli meddiant. Cyn Owen, Gorgiewski nôl at Davies. Digon amser gan Jeffries. Clytton am roi. Hudson dan bwysau. A dros yr wythnosau diwetha, da chi wedi teimlo rhyw gadernid hyder yn dod nôl i chwarae'r Seintiau. Mae beth rhyfedd i ddeud, ond does am nerfusrwydd na bellach, nag oes nhw'n nôl fel oedden nhw. Mae nhw, a mae yna binci digwyddiad ydi o, bod y dyn yma'n annog chwarae efo'r un hyder a tempo ac oedden nhw cynt, ond oedden nhw wedi mynd reit boring i fi, yn just igon hapus i just y chwarae ar ei llwyddiant dros y blynyddoedd, ond mae o wedi ffresio pethau, mae o wedi cael rhyw safon gwell allan o'n nhw. Ond am y cyd-digwyddiad bod Brobel wedi dod nôl i mewn i'r tîm, 8 gol mewn 4 gêm iddo fo. Maen nhw'n hollol wahanol tîm efo fo yn y tîm. Oherwydd mae'n ansawdd gynno fo, mae cywirdeb y bas olwa yna ganddo fo, cyffyrddiad cyntaf i weledigaeth. Mae Brobel gynno fo ar y lefel hyn, mae o'n gyflawn o chwaraewr. Jeffries. Unwaith eto, i'w bel o beithiol. A fanna mae'n torri lawr i Pen-y-bont ar hyn o bryd. Mae gan Clytton hyfryd heibio Redmond. Nawr te Gorgiewski eto. Fod ych chi'n teimlo ar wahân i Sneith ydy'r gobaith mawr. A nelwch chi bel ato fo, mae rhywbeth o bosib yn mynd i ddigwydd, a mae wedi ennill cic gornel fanna. Dwi ddim wedi gweld lle Mariet mor nerfus a dan bwysau na hyn nes dalwm. Eto, ti'n hollol iawn, y tatega di chwarae ar Mariet. Maen nhw'n edrych am yr hediad fa tu mewn, tu allan, efo cyflymdra gan Georgiewski, a mae'n just orfodi neu camgymeriad. A mae hynna'n creu panic. Felly, bydd Pen-y-bont yn meddwl, iawn ta. Yn i weld os bydd nhw'n gymryd mantais o hyn. Owen, sy'n paratoi i gymryd y gic. Dyn y droed chwyth. Dyn y gic osod. Di gyfaddawd allan gan Astles at Evans. Am bel i mewn. Gan Cyn Owen, ond dydy y Seintiau Newydd ddim efo'r record amddiffynol gorau na rhyw gyngrair am ei byd, na di. Maen nhw'n gwybod yn union sut i amddiffyn cicio gornel. Mae'n gret o bel. Ond Hudson a Astles yna gynta i wneud siŵr bod nhw'n penio hwnna i ffwrdd. Hwnna'n digon cywir gan Mariet. Yna chwarter awr Wy'n y laid i chwarae, a felly mai, i'ch atgoffa chi drwy'r uwch gyngor heddiw pob gêm yn dechrau'r un pryd. Does na ddim un gol i fod yn unrhyw gêm, ac ar hyn o bryd mae'r Seintiau
yn aros ar frig uwch Cyngrair Cymru. Ar ôl beth ddigwydd nos fawdd, o'r oll goliau. Mi oedd na sibrydion bod y Bari gyda llaw wedi cadw yn drafferth cyrraedd Cei Conna. Di dod ar draws damwain, awgrym y byddai'r gêm yn hwyr yn dechrau. Ond fe gyrheiddo nhw, chwarae teg iddyn nhw, awr cyn y gic gyntaf, a felly mae'r gêm honno fel hon, fel pob gêm wedi cychwyn am chwarter wedi 5. Astles a Hudson yn cael problema efo Snaith. Dyn nhw'n cael un peniad glân i benio i nôl i lawr y cae, i lle mae i chwaraewyr ganol cae nhw neu ymysodwyr nhw. Maen nhw bob tro yn penio i'r ochr neu yn ôl, ond does neb digon agos i Snaith i godi y briwsio neu fyny. Mae Pen-y-bont yn gorfod trio cadw i siaf a beidio cael ei dal allan. Evans, wastad yna yn dydi. I'r pedwar cefna. Gorgiewski. At i gapten Owen. Snaith digyd yn dda eto. Dal y bel mae'n mynd i fod yn bnawn anodd iddo fo. Bachgen ifanc a mae'n gwneud i waith yn effeithiol. Mae di mynd ymlaen i chwilio am y bel. Hudson di mynd efo fo. Cael yr ailyn. Eto de, jyst yn allan o lle o'na dipyn bach o jam mewn traffig y fanna ac Pen-y-bont mor hyderus Cain Owen. O, Cain Owen. Dwi'n meddwl hwnna'n droseddodd yr ailyn. Yr ailyn oedd de. Ac am honna nath y dyfarnwr chwythu ac unwaith eto Marriott yn de a llond i ddwylo yn Gorgiewski. Yn Marriott yn ei siŵr bod o'n teimlo honna. Unwaith eto Owen. Fo fydd yn cymryd y cicio gosod, a ydych chi fod yn sicr o hynny. Mae Jeffries di symud fyny. Unwaith eto yr amddiffyn yn gadar, mae Owen yn mynd i gael cyfle arall. Dan bwysau chwarae teg. Gan Sislevic yn gwneud gwaith amddiffynol da. Oedd y syniad yn un bach da. Cico fydd hi. Falle bod hynny braidd yn wastraffus mewn safle mor ymosodol? No, i fi oedd. Erid o'n methu dyn cyntaf o'r cigrydd. Dwi'n licio'r syniad, ond mae rai chdi wneud o ddigwydd. Mae rai chdi mae rai di gael y bas lle mae'n fod. Mae Robles di canfod lle tu ôl yr amddiffyn. Mae'n ei ffynnu hi nôl. Mae Davies di gweld y bygythiad. Mae Clark y casglu cyffyrddiad cyntaf da at Marriott. Sislevic. Sislevic eto nôl at Marriott. A mae'n Efgar chwilio am y cyfle i greu y bygythiad. Marriott. Unwaith eto. Rhwng y ddau yn y diwedd. Maen nhw'n cael y bel at y postyn pellaf peniad lawr gan Robles allan gan Evans. Dwi'n meddwl oedd Robles yn mynd i wneud llawer mwy o'r ongl yna. Croeso da, chwilio broblem mae'n dod i Sislevic. Mae hwn yn gyfnod da i'r Seintiau Newydd. Miles Davies yn glynu at i ddyn. Mae hwnna frwydr dda, ac mae'n brawf da i Miles Davies os oedd angen arno fo. Yndi tad. Be sy'n neis hefyd de, nes i weld yn y digwyddiad ol yna, oedd Georgievski wedi dod yn ôl efo'i gofrymdra fo, a felly mae yna ddau yn erbyn Sislevic pnawn yma. Ond gret o safon i lawr yr ochr chwith yma efo'r brwydr bach yna i weld. Sislevic. I gymryd y cic gornel, unwaith eto Morris di darllen i dda. Mae wedi bod nawdurdodol yn hynny. Mae ganddo fo'i wneud, mae Redfern, diolch wedi bod mor amlwg, ond mae ganddo fo le fan hyn i greu peryg. Yr ôl beniad yn un deallus. Hudson yn mynd amdani, oedd y methu cyrraedd am yn y gyfle fan hyn. I Wood ddod â hi, mae'n sal gan Wood. Ac yn y diwedd, mae ymdrech Redmond yn mynd dros y bar, ond yn sydyn, da chi'n teimlo bod y Seintiau'n dechrau cael gafel yng ngwar y gêm yma. Mae nhw yn, ond mewn fflachia bach, ond dwi'n dall mae gyda nhw'r ansawdd oes fel chwaraewr ar gallu i sgorio gol unrhyw eiliad gyda nhw 7 neu 8 o chwaraewyr sy'n medru sgorio iddyn nhw lle lla Pen-y-bont efo 2-3 ar rhan fwyaf tîmau eraill. Ti'n edrych ar de, 15 gol tymor hyn de,
mae'r Seintiau Newydd wedi sgorio o cicio gornel. 15 gol. Felly mae hynna'n deitha chdi, a efo dy waith cartra fel bob reolwr, mae rhai chdi bod yn marcio'n dyn ar cicio gornel yn erbyn Seintiau Newydd. Sa chdi fel ac ei conna sa'n sgorio mwy o goliau o cicio gornel. Ond y Seintiau Newydd ydyn nhw. Cletton sy'n lawr. Mae'n weld yn iawn. Ac do'n ni sôn bod yna brinder goliau. Drwy'r gyngrair, dwi'n cymryd fydd na goliau. Ac unrhyw gol fydd. Bydd na gyfle i'w gweld nhw i gyd ar sgorio stwnsh am hanner wedi 5 nos lun ar esbrydeg. Pob un gol i'w gweld. Mae rhaid nhw'n cael ei sgorio gyntaf. Mae yna gol wedi bod yn y Bala yn erbyn Caernarfon. Mae Bala ar y blaen yn erbyn Caernarfon. Ac mae Bala ar hyn o bryd yn y trydydd safle sy'n sicrhau lle yn Ewrop. Ac yn her iddyn nhw. Spender at Redmond. O, mae hwnna'n chwarae hyfryd i bwy mae'n mynd i ddisgyn. Brobl eto. Ac yn y diwedd mae'r ergyd gan Routledge yn mynd heibio'r postyn, ond mae Brobl a Routledge eto i ddod i mewn i'r gêm yma mewn gwirionedd. Mae Redmond eto i ddod i mewn i'r gêm ac yn sydyn nhw yno fe'i gilydd. Ti'n ollol iawn, dim maint o weithiau maen nhw wedi bod yn y gêm, ond be maen nhw yn neud pan maen nhw ar y bêl sy'n bwysig i'r Seintiau Newydd. Redmond yn dechrau i syth i mewn i traed Brobel, a yna Brobel just dal y bêl oedi a ni, neud siw bod Routledge lle iawn. Wedyn mae Routledge yn neud y beth cywir, mae'n twyllo fo'r gynta, a wedyn mae'n meddwl, oce, beth dwi'n ei wan, dwi'n cymryd mi dyla fod i sgorio. Mi dyla fod i o leia neud y golwr weithio lle oedd o. Oedd o di neud y beth anodd i fi, oedd o di twyllo'r dau am ddiffyn o'r wrth fynd un ffordd, a mae ar ei droed gweithio. Da ni union hanner ffordd drwy'r hanner cyntaf. Venables gyda llaw ei geinfed gol y tymor yma sydd wedi sgorio dros y Bala. Maen nhw'n paratoi i roi cod post y Bala ar yr esgid air unwaith eto dybiau i. Sgynno fo'm lle i fwy yn nhw'n Dwi'n meddwl weithiau ar un, maen nhw'n basio o dymor i dymor. Mae yna gol gyda llaw wedi bod yn Cei Conna ac oedd sôn am beiriannau sgorio ar osyn i Clytton. Clytton. Digon o le roi honni mewn, mae Clytton ar gael os oes angen, ond mae gan Dalton. Mae yna'n gyfeisiad. Ac chydig bach yn rhy eiddgar, ond Mike Wild sydd wedi sgorio i Cei Conna, ac os dwi'n iawn, dyna gol rhif 203 iddo fo. Ond Mae o efo'i lygad ydi. Ar 209. A dyna fel mae pethau ar hyn o bryd. A Pen-y-bont yn y pedwerydd safle. Mae'n ddifyr iawn rhwng Pen-y-bont a'r Bari, yn dydi? Mae'n groesio dau mewn! Ac yn y diwedd, mae Robles yn geid digon i ennill cic gornel. Wel, mae Robles yn ei digon, ond be mae Dalton yn neud ta? Mae Dalton yn gwybod, dwi'n meddwl bod ei giro'r peniad yma. Felly'r unig beth fydda i'n neud ydy neud siw bod yna bwysa ar Robles, a mae o'n neud hynny wrth blygu mewn iddo fo. Felly dydy ddim yn berffaith yn dechnegol sydd wedi dod benio hwnna i fewn. Sislevic yn dder ac yna. Yn ei chael ei mewn at Hudson o ddastls tu ôl iddo fo. Mae'n gic gornel arall. Ac ar hyn o bryd mae Pen-y-bont yn amddiffyn y ciciau cornel ma'n dda. Maen nhw wedi gwneud i gwaith cartre. Bendant ar Rhys Griffiths yn gwybod am hyn. Maen nhw'n cael i fi bach o siarad rhwng Redmond ac Dalton yma. Ond mae mor anodd yn erbyn tîm fel hyn. Da chi'n amddiffyn un gic gornel. Mae Mariet wedyn yn cael cymryd un arall. Astles. Ie, sgoriodd hwn yn gael wsos, efo do. Astles ma.
A mae o'n mynd i gael un mewn sefleoedd, ond mae hwnna'n un anodd. Mae'n mynd ar wrth y gol. Mae'n gael pwer ar hwnna i fynd ar draws y gol ti angen, ond bron yn amosib. Mae'n glod. Sbïwch y pwysau'n cynyddu. Y Seintiau Newydd 5 ymdrech o gymharu ag 1 gan Pen-y-bont. Ond does am cyfle clir ys chi'n deud i cael ei golli, na gwrs? Na, just yr outlet yna, o'n i mewn hwnna'n gyfle da. De, nath o agor y gol fyny iddo fo hyn ar ei droi chwith. Dyle fod yn ei well. Clutton. Astles eto cadw lygad ar y bel. O'n i'n mynd i ddeud sy'n naill golwr na'r llall di gorau geid arbediad o nod chwaith, ond fe ddyle falle Morris di gorau geid arbediad o'r ymdrech na gan Routledge. Robles yn ceisio mynd tu ôl yr amddiffynwr Jeffries. Pawb yn dal i gwynt, gobeithio mae'n wedi car nhw oedd yn mynd i gael ei darog yn y bel hwnna. Dwi'n gweld rwan pan mae Rhys Griffiths eitha fi, i bod emnos tair wrsos yn ôl cyn gem Wilford pan nath o giro de, pan mae Jeffries yn un o'r amddiffynwyr gorau yn y gyngrair. Mae wedi trin Robles mor dda yn un peth, ond ti'n gwybod beth mae'n gwneud yn well na hynny, di cadw i safle. Diolch wedi cael ei tynnu mewn i bwlch o gwbl i adael twlltio oedd nhw, lle ti'n gweld fel arfer y Seintiau Newydd, unwaith maen nhw'n tynnu chwaraewyr i mewn, mae rhywun yn rhedeg i mewn i'r bwlch yna. Hudson. Amser. A ffyr yn agor o'i flaen o. Drobl. Sbiwch oedd Evans mewn eto. Mae rai chi giro Evans gyntaf, wedyn da chi'n cael ateb pedwar Kevin. Snaith. Clutton. Digon gan Snaith. Tu allan mae Gorgefsgi. Ac o'n dacl dda fanna gan Redmond. Wel, o'n trio dal ar y bel i adael i dîm o symud i fyny'r cae, doedd. Nath o gyfio ormod o gyffyrddiadau. Just oedd Georgievski yna. Un o gyn arwyr y Seintiau, Ken McKenna. 60 o gemau, 20 o goliau'r Seintiau Newydd gynt o Fangor, wrth gwrs. Mae wedi bod yn sâl iawn yn ystod y cyfnod Covid yma. Ac oedd ei adferiad o yn un anodd, a da ni'n dymuno dda iddo fo, ac bwysicach a hynny'n falch iawn o'i weld o'n ôl yn gallu gweld y gêm yma. Mariette. Drobl at Hudson. Hudson. Mae'n gol arall di bod. Y Dre Newydd yn chwarae Hwlffordd. Mae'n 1-0 i'r Dre Newydd. Ac sut mae'r chwech isa na wan ta. Be sy'n bwysig i gofio gyda llaw, mae pobl yn meddwl acos bod Hwlffordd i deud bod nhw ddim yn mynd i fynd i Ewrop a gallai'r 8fed safle fod yn bwysig. Dydy o ddim. Di tîm yr 8fed safle ddim yn mynd i gael mynd mewn i'r gemau ail gyfle. Ond mae'r bwlch yn cae, yn dydi? Mae'r bwlch yn cae. Y Dre Newydd be nawr, 5 pwynt. Tu ôl i Hwlffordd. Ie, tad. Y 7 gêm i fynd ar o heddiw. Redmond. O, nawr te. O! Ar i'r Robles, fel tasau fo arafu rywsut. Do, ond oedd Dalton yn cadw fo. Oedd. Doedd o ddim yn cam sefyll. Yn bas dda gan Redmond. Mae hwnna bron yn berffaith o bas dydi. Yna rhyw amheuaeth yn pen Robles pan oedd o'n neud rhediad drwad oedd. Be newch chi o'r penderfyniad mae rai Robles mewn yn lle Draper? Arwyddion i Mark Draper, i Greg Draper de, bod o'n gorfod gadael yn yr har o 10 mlynedd. Dwi'n siŵr fydd o'n mynd, fydd o'n 32 oed nesaf. Felly, mae'n o goliau mynd i Sgorio. Just barn fi di'n cofia. Ond i chwarae Robles fel bleidwr yn lle Draper. Gol arall gyda llawer Dre Newydd, 2 gol mewn 2 funud, mae'n ar y blaen o 2 gol i ddim yn erbyn Hwlffordd. Ie, mae'n just gyrru negas i chdi, dwi'n meddwl fel chwaraewr. Felly mae'n dyddio fo di gorffordd yn fan hyn yn y Seintiau diwedd tymor.
Ond wastad yn barod, wastad i paratoi, wastad yn eilydd effeithiol, ac y hyd ag y bydd o yma, bydd o'n was da i'r Seintiau. Dydy Robles, mae Robles di roed disgwyl i gyfla, ond oedd hi ddim yn disgwyl gweld i gyfla fo'n chwarae fel ymosodwr. Mae disgwyl 11 gol, so mae'r un dod fel gath o'n y bala tymlwytho 11 gol gath o'n fan o hefyd, ond mae e well fel ysgellwr efo amser i rediad ar y postyn pella. No te. Clark yn cael ei ddwyn i'r llawr, ond chwarae'r Pen-y-bont sydd wedi brifo. Ie. Dwi'n meddwl mai Dalton ydi o. Ie, nath o redeg i mewn efo Dalton ydi o, ie. Nath o redeg i mewn. O fo sydd dod gwaith allan o hon. Clark codi'n syth do. Mae'n ben glin i weld sydd i chael i. I weld hon, mae bonsio iddo fo. Ti'n gwybod beth sy'n digwydd? Mae wedi droed rwng coesa Clark, a mae Clark wedyn yn troi i ben glin o. Dim ar pwrpas i frifo fo, wrth gwrs mae'n just trio gwarchod y bel. Felly mae goes yn mynd rwng chwaraewyr Clark i goesa fo, a mae'n rhyw droi i ben glin o pan mae'n disgyn hefyd. Wel, am dymor mae hwn yn cael. A hei. Fod i'r dyfodol. Nathon ni weld ar fenthyg yn Gaernarfon beth yn medru wneud tymor dwytha. Mae wedi bod mewn ag allan yn fan hyn nes 2-3 mlynedd wan, ond rwan mae'n sarthu ar dod yn y tîm. Eli siarad efo pob mewn. Eli trefnu bob dim yn ganol cae yna. Mae yna newyddion dod o gei conna gyda llaw. Mae Mike Lewis wedi arbed cic o'r smotyn gan Callum Morris. Mae'n aros yn 1-0 i'r pencampwyr, ac yn ara bach ac yn sicr mae'r pnawn yn dechrau cynnesu. A cofiwch, hanner amser, gewch chi weld y digwyddiadau o'r gêm yna, hanner amser y gêm hon, mae gennym ni yn llygad ar y gêm rhwng Ceicona a'r Bari. A ddeitha chdi rwan, dydy Dalton ddim yn aros lawr am un byd. Mae'n mynd i fod fyny iddo fo yn siŵr ar hyn o bryd, ydy? Iddo fo ddeud yn diolch. Mae o bawnd o ddeud, oce, neu drioi. Ia. 2-3 munud i redeg arni, ond pan ti'n troi fel na, oedd hi'n edrych yna ni fi. Diolch yn ars lawr fel arfer Steve Dalton. Ond hyfer iawn, y gêm nos Fawrth, Mike Wild nath o ddigwydd y fo, ni'n meddwl bod o. Yn mynd i gadael y cae, dath o nôl. Sgorio ddo. Er fod i gadael yn y diwedd. Clark at rawd lleis nôl ad Clark. Dwi'n meddwl... Sorry Nick, dwi'n meddwl Michael Wilde yn gwybod na ni oedd yn mynd i'r ei sylw yna fo. Mae Met Caerdydd gyda llaw ar y blaen erbyn derwyddon cefn a phob barch i bawb. Da chi'n rhyw feddwl mai dyna'r unig dîm ydydd Met Caerdydd fynd ar y blaen yn ei herbyn nhw ar hyn o bryd. Ond derwyddon cefn dim, Met Caerdydd 1. A dim ond i gadarnhau, fydd na neb yn disgyn o'r uwch gyngrair y tymor yma. A neb yn anadlu'n plymach na Met Caerdydd. Evans ynde, wastad yno. Mae cyfeg Clytton ddod â hi, mae'r golwr oddi ar ei linell, fe allai Clytton fod yn hynod feiddgar. A mae'n dal i fynd, ond oes y neb efo fo, dim cymorth o gwbl. A mae rai fo fynd lawr y twnnel nes bod y diwch yn dod a pasio nôl. Nath o'n dda iawn, cofia. Eto, edrych allan mae tîm Pen-y-bont. Am bod o wedi rhedeg i fyny'r cae, mae pawb wedi rhedeg i fyny'r llinell annar, maen nhw wedi aildrefnu. Mae wedi cael ei siap yn ôl. Dyna mae'r rhain nhw'n neud, a maen nhw wedi neud yn hanner cyntaf mae fyny rwan Pen-y-bont, chwarae teg. Dydy bron yn y 10 munud olaf yna chydig o amser ychwanegol oherwydd yr anaf na. A pwy fydde di meddwl? A 10 munud o hanner cyntaf i fynd i bod hi'n para mor gyfartal â hyn. Na chi un ffordd o ennill cegrydd. Ydy o bron yn disgyn yn rhywbeth? Na, hwnna di party trick fo dwi'n ddal, ia? Lle mae'n just rolio o gwmpas a sut o'n i Sut o hwnna'n cegrydd?
Mae Cynarfon wedi dod yn gyfartal yn y bala. Felly y bala 1. Mae o'n dod o. Cynarfon 1, ie. A mae Clytton wedi penderfynu na allog ar ei ymlaen. Na. A Ismail Yakubu, dwi'n meddwl sy'n paratoi ddo ymlaen yn ei lefo. Ac mae Dolce wedi cael tymor da gynt o'r Barry. Ac gyrraedd taxi ydi o'n, yn ôl i alwedigaeth. A mae gai of mai taxi i Dalton ydi nawr. Mae'n edrych y waith, pan ti'n weld ti'n araf fel hynny. Mae bob tro, mae bob dim edrych y waith weithio pan ti'n edrych yn ymwneud. Slow motion. Y cyntaf o 5 o elyddion y gall y naill dîm a'r llall ddod ymlaen. A mae Yakubu yn dod ymlaen am ei ail ymddangosiad ar 15 o'r tymor. Cyn Owen y capten i gymryd y gic. Astles eto. Evans ar ferchog. Miles Davis. Gorgiewski, mae o wedi bod yn dywelwch. Ti'n deud hynna am yr eilyn newydd ddod gyda nhw, eilyddio 5 ceith, ond mae'n 3 gwaith maen nhw'n cael. Ond maen nhw wedi cael ei gorfodi i wneud hynna. A mae hwnna'n cael ei gyfri fel un waith iddyn nhw, a wedi cael ei gorfodi i wneud, man. Pidiwch awgrymu i fi, Malcolm, bod na eisiau ddau mwy o gyfleon i dimedd o dy eilyddion i'r maes. Mae'n cael hen ddigon a gormod yn y marni a bar nifer. Ond na ni. Mariet at Hudson. A chwarae teg i Pen-y-bont. Heb fygwth. Maen nhw wedi dal i tir. A maen nhw'n gwybod mor bwysig y gallau canlyniad yma fod iddyn nhw. Mae'r tîm sy'n gorffen y bedwerydd o bosib, ond yn mynd i orfod chwarae un gêm yn y gemau ail gyfle, dibynnu pwy sy'n gorffen yn seithfed. Ac ar hyn o bryd o wybod hynny, y beth pwysig ydy gorffen yn bedwerydd. Rhowch y cyfle yna i chi hunain. Yakubu wedi syrthio nôl i ganol amddiffyn wrth efo Jeffrey Swan yn lle Dalton mynd wrth y cae. Felly dal efo 4 yn y cefn wrth gwrs, ond mae Dalton mwy mobile de. Ac nos Fawrth, Cei Conna yn erbyn y bala, y benod ddiweddara yn y saga. Gewch chi weld y gêm yn fyw ar Facebook a YouTube Sgorio. A wedyn nos Fercher, dyna sy'n braf efo mwy o sgorio nos Fercher, efo gymaint o gemau ar y nos Fawrth. Gwch chi weld holl uchafbwyntiau canol wythnos am hanner wedi 9 ar S4C. A dyna fydd i nawr am y tymor ynde. 2 gêm yr wythnos, rhaglenni llawn. Ac oherwydd mwy o sgorio gollon ni'n byd. Evans. So mae Clutton wedi gwneud y ddas di yn ganol y cae na. Mae wedi. O, mae Snaith yn chwilio am Gorfieski. Cyfle Gilfieski. Ac am unwaith mae Paul Harris yn digorol gwneud arbediad ac oedd hwnnw yn gyd chwarae da gan yr ymwelwyr. Wel, mi oedd o, mae'n taclus, ond rwan, Georgievski, gaddau bach o lwc efo hwnna yn y manni. Dwi'n meddwl oedd o'n fwriadol o cymryd y cyffyrddiau cyntaf na ffordd yna. Ond ni'n meddwl sydd am y gol a draws Mariot oedd i fod, a wedyn am y gol. Redmond i canfod Spender oddi ar Yakubu. Mae Routledge yna efo fo fos ni chali. Mariot. Sislevic. Wedi mynd heibio i Evans. Miles Davis yno yn y fan ar lle at Clutton. Wel, yna 2 bosibiliad fan hyn. Un bod y Seintiau yn parhau i fod yn beiriant yn mynd dros ben pawb, neu bod Pen-y-bont yn profi pam i bod nhw'n cael tymor gystal. Dyna sydd wedi digwydd, a mae'n gyfartal iawn rhwng y 2 dîma. Mae'n ornest ddiddorol tu hwnt.
Na dweud y gwir, o'n i ddim yn disgwyl hyn heddiw. Hon oedd y cyfle yma wan, de. Mae'n cael bach o look, ond pan ti'n cael bach o look, mae rai chdi fod mwy glinigol na hynna. Ti'n cael, ella ti'n mynd i gael llawer o olwg ar y gol ma praw ma, felly pan ti'n cael hynna, mae rai fo gadw i lawr a mynd efo cornel. Cydradd prif sgoriwr. Pen-y-bont y tymor yma, efo 5 o goliau. A da ni mewn ychydig eiliadau mewn i 5 munud ola'r hanner cyntaf yma. Bydd Pen-y-bont yn gobeithio'n arw ac yn teimlo bod yn heiddi mynd mewn ar yr egwyl yn gyfartal. Bodlon, Malcolm? Bydd wrth i fod. Wrth i fod, dim just am fod y sgôr yn ddi-sgôr. Y ffordd mae dîm di ymddwyn, di chwarae, di cadw i disgobriaid, a'i system, a'i stael. Mae Robles di cadfod Redmond. Mae Robles di dal i redeg Iacubu. Allan at Wood. A'r cawr Jeffries. A mae'r 5 munud nesaf yma, da chi'n tybio mynd i fod yn bwysig iawn i Pen-y-bont. Dyn nhw'n isio ildio gol nawr. Na, a cadw i'r plan y gêm, de, o'r cychwyn. Cymryd y gyfrifoldeb. Paid a colli dy safon canolbwyntio rwan, a mae dy dyn di yn mynd a neud rhywbeth a sgorio. Astles, a mae Astles a Hudson mor barod symud fyny at y llinell hanner neu fod ar gael. Marriott at Sislevic, nôl at Marriott. Cyfle i Marriott i lledu hi. Bas da, yn doi, dda cael ei rheoli dda. A mae mewn ar Robles gan Clark, mae Iacubu ar ei waro. Evans nôl yn cynorthwyo Iacubu. Maen nhw'n ymladd mor dair, ond mae mor anodd cipio'r meddiant oddi ar y Seintiau sy'n benderfynol. Sfiwch arno, maen nhw wedi cael y meddiant eto yn y diwedd. A mae cefnau Pen-y-bont yn erbyn y wal ar hyn o bryd. Maen nhw yn, ond maen nhw yn i gwyneba nhw. Maen nhw'n reid yr ymdrach ar ymroddiad i fewn, Nick. Yn bob un tacl, dyn nhw'n tynnu nôl. A Limbrick yr rheolwr i weld fan hyn, doedd yn gwybod mor bwysig sa gol nawr yn y 5 munud ola. I dorri cri Pen-y-bont chydig bach. O, fysa fo yn. Fysa fo yn, herwydd yr ymdrech maen nhw'n dreid i fewn. Ond dwi wedi deud ar ddechrau'r gêm yma, pwy mae'r pwysa go iawn ar? Y pwysa sy'n ar y Seintiau Newydd i giro bob gêm, a dwi'n fyddi maen nhw'n giro rhywch cyngrair. A dyma'r unig gêm yn uwch gyngrair Cymru y pnawn yma sy'n heb gol, sy'n golygu bod Cei Conna ar hyn o bryd ar y brig. Mynd am brys, Jeffries yn fan hyn. I'n meddwl am daith mae hwn wedi cael ni yrfa, a mae'n 22 oed ydi o. Abertawe yn yr academy. Yn i'r Alban. Mae'n ei ddau o glwbio. Brobl at Sislevic. Marriott. Heibio. Gorgieski. Am frwydro tair yng nghanol y caina. A Cain Owen yn dod â hi am a cael ei ddal yn ôl. A mae'n garden felen fama. Brobl. Yep. A mae'r gyfarnwr yn amlwg yn teimlo oedd Cain Owen ar ei ffordd fanna. Oedd o'n de, ond oedd Cain yn... Mae'n bachgen efo'r cymeriad na, lle mae'n gwybod union. Mae'n gwybod union beth mae'n neud, mae'n bacio fewn iddo hun, mae'n chwarae ati. Ond mae'n gwybod, mae'n mynd i gael y drosed, jyst i wasraffu bach mwy amser. Mae o'n rhyw dwyllio redag i ffwrdd. Rhyw dwyllio redag i ffwrdd, fel rhyw cartŵn bach. Derwydd o'n Cefn gyda llaw wedi cael gol yn erbyn Hwlffordd. Yn erbyn y Met, mae'n ddrwg yno, Dre Newydd sy'n chwarae Hwlffordd. Na beth ydych chi'n gael am sgwennu DK a DN ar eich nodiadau. Mae di Met Caerdydd mynd i ennill gêm ers y cyntaf o Ragfyr. Ac Astles a Harrison. Ac wrth gwrs, di ddim mor hawdd ar dîm fel Met i ddod â chwaraewyr i mewn pan mae chwaraewyr yn gadael. Y bel gan Redmond, yma sa un troad bach yng nghyffon, hanner tyn iawn rhwng y ddau. Bagliad ar Redmond. Un cyfle ola falle i hyrddio hon i mewn
Rhan nhw wylio hyn, maen nhw wedi gymaint i sydyn os na. Felly feddwl at y draed pan mae'n fel hyn, mae'n neith o Seintiau Newydd ddim blino. Ashley Evans na diwdio'r drosedd yma na rwan. A mae'r cyfarwyddyd wedi cael ei roi cymwch eiliad, ac os mae Hudson ac Astles newydd godi breichag yn dweud, da ni'n mynd i fyny am hon. Maen nhw'n gwybod mae'n debyg, mae dyma gyfle ola'r hanner cyntaf. 3 munud o amser ychwanegol oherwydd yr anaf na. Mewn â hi chwilio am Astles. Corin Iacwbw'n ddigon. Davies. Ia, o lle ti'n colli ar y llawr efo Dalton, ti'n ennill yn yr awyr efo Iacwbw. Yr eilydd. A maint fydd i Pen-y-bont cadw un i mynu. A maint yn yr hael yma. Wel, maen nhw'n rhywun lai wedi gwneud am hanner cyfan. A da chi yn rhyw deimlo dros yr holl hanner bod yn heiddi bod yn gyfartal ar yr egwyl. Byddech chi'n dweud falle mae'r Seintiau sydd wedi bod yn fwyaf bygythiol mewn gêm lle mae'r cyfleon wedi bod yn bryn. Sislevic, sy'n wastad yn cynnig i hun. Kane Owen y capten. Maen nhw'n gweithio mor galed. Gorgiewski nôl at i gapten. A mae'r geiriau gweithio'n galed yn rhaid da ni wedi defnyddio'n aml yn yr hanner cyntaf yma. A maen nhw'n eiriau sy'n mynd i fod yn berthnasol iawn yn yr ail hanner os i Pen-y-bont i gael llwyddiant yma. Maen nhw yn, ond dwi'n just cael i'w deimlad bod tro pan mae tîm yma'n chwarae nefyn y Seintiau a maen nhw'n hongian i mewn yn y gêm a aros yn y gêm, ti'n mynd i gael mwy o hyder eich ydych chi ennill y gêm. Sislevic. O, mae e'n. Wow! Cardeni Sislevic, dwi'n meddwl hon. Ie. A mae'r amddiffynwyr yn ei wawdio fo ac yn deitha fo godi. A mae Sislevic yn cael carden felen am ffigio. Mae'n hollol penderfyniad cywir gan y dyfarnwr, a mae Sislevic yn gwybod. Edrych at Miles Davies, mae'n pyn bach y sgwar. Na i ddeud hynny, ond mae'n tynnu goes yn ôl. Dwi'n mynd i cysylltiad efo fo. Edrych at mae'n y sgwar, dwi'n bod y sgwar Miles Davies. Mae'n rhaid cyfle i Sislevic un ffordd neu llall. Mae'n rhaid fo yrru fo un ffordd neu llall. Dydy o ddim, mae'n neud ti'n awd iddo fo. Dim cysylltiad ar honna, a dramatig ffordd mae'n disgyn. Nath o'n dda iawn i dynnu goes yn ôl, dweud y gwir. Ond gath o i gorff, a siap i gorff yn anghywir i ddechrau. A dyna pam oedd o'n gwybod, o no, mae wedi mynd heibio fi, dwi'n mynd i dynnu goes yn ôl, ond o'n gwybod mae'n siarad agos i'r cwrs cosbi oedd o. Hanner munud ola, y 3 munud amser ychwanegol, y tîm sy ar y brig ar hyn o bryd i damlinellu, maen nhw yn llithro i'r ail safle, ac os bod Cei Conna ar y blaen yn erbyn y Bari. Gêm ddifyr dros ben. O'n i'm yn disgwyl hyn. Na, un o'r gemau lle mae'r cyfleon yn bryn, ond mae'n gymaint sy'n ddiddorol yn does. Redmond. Clark wedi gwneud narferchog. Rhaid nhw frysio os nhw'n wedi greu cyfle, a maen nhw am frysio. Mae'n gan brobl, mae'n edrych, mae'n anelu. Mae'n dal i fynd, mae'n y gic yn cael ei rhoi. A dybio i mae dyna ddigwyddiad ola yr hanner cyntaf. Mae'r dyfarnwr wedi edrych ar Ioriawr. A mewn gêm lle mae'r cyfleon wedi bod yn hynod bryn. Yr unig wir gyfle i Routledge fethodd taro'r targed pan ddyle fo o bosib fod wedi sgorio. Ond mae'r ymwelwyr wedi gweithio'n galed. Neb yn galetach na hwn, Gorgiewski. Mae'r cyfan yn ddifyr o gyfartal. Gwyd i drafod y cyfan ar ôl yr egwyl. Dyna i chi waith tîm arbennig
Mae hi'n bendant wedi gadael ei marc ar y gêm. Croes yn ôl ato ni i groes oswallt. Mae'n ddisgwr fan hyn ar yr egwyl. Y Seintiau Newydd yn erbyn Pen-y-bont. Pen-y-bont yn dal i tir ond fel y gwelwch chi ar ystadegau o blaid y Seintiau. Ond yr unig ystadegau sy'n cyfri o'r Sgorio wrth gwrs mae'n ddisgwr fan hyn. A Pen-y-bont wedi dal i tir yn dda yn yr hanner cyntaf yna. Siom yr edrych sy'n cael y cwmni fi. Ni'n bod yn sôn droion fe mor agos yw i ti ar brig. Beth am y hanner cyntaf yna? Bydd y Seintiau yn rhwystredig, Siôn? Ie, dim lawer o gyfleon, ond o rhan y pêl-droed, gêm o safon o'n i'n meddwl. Seintiau Newydd yn trial lledu ddi cymaint i'r galler, ond pob clod i tîm Rhys Griffiths, mae fe wedi setyn nhw'n o lan, a oherwydd hynny, dyw'r cyfleon ddim wedi bod yna i'r Seintiau Newydd. Ennill yng Nghei penwythnos diwetha, lle nhw'n wedi eto fan hyn. Seintiau wedi cael cyfleoedd, gen i ôl ambell un nawr. Ni wedi sôn gymaint am faint mor dda maen nhw bod yn chwarae dros yr wythnosau diwetha. Beth yw'r broblem pnawn yma? Wel, yn syml, amddiffyn Pen-y-bont i fod yn dig. Maen nhw wedi taflu popeth at y Seintiau Newydd. Ar y cyfle nesaf, dyn ni'n gweld hon yn enwedig yr amddiffyn yn allweddol oherwydd oedd y peniad yma ar y targed, ond eto yr amddiffynwr yn neud yn arbennig o dda. Oherwydd hynny, yn disgwr ar yr egwyl. Ond hefyd, mae Georgievski ni siarad ar y dechrau hefyd, fel nath e mor dda yng Nghei. Nhw wedi cael cyfleoedd clir, ond maen nhw wedi bod yn amlwg ar y degau wedyn ni. I fod yn onest, o rhan chwarae'r gêm yn y hanner cyntaf, cyfle Georgievski oedd yr un gorau. Dwi'n agos fan hyn falle am cic rhydd a ddi ar Cain Owen. Cain Owen i fi hefyd. Maen nhw wedi chwarae fe allan o safle, chwarae fe yn ganol ca. Cefn nhw'r chwyth yw fel yr arfer, ond mae fe wedi bod yn arbennig o dda. Dyma'r cyfle i Georgievski, cyffyrddiad da i ddechrau, bwrw'r target, na gyd sy'n gallu gwneud, braidd yn hawdd i Harrison ddo yn y go. Mae'n diddorol dros ben, Rhys Griffiths yn gweud yn yr wythnos ar ôl gêm Ceicona, bod nhw wedi gwneud i Ceicona, be mae Ceicona wedi gwneud i tîmau yn Ewrop ac yn hwpan a'i yn brw, dal i tir bod yn drefnus, maen nhw'n gwneud hynny eto, a beth am Ceicona pnawn yma, gan bod ni'n gwbl gyfartal rhwng nhw a'r Seintiau Newydd. Wel, maen nhw'n o blaen ar yr egwyl, o gol i ddim, ond dyma'r gol gyntaf i chi. Mike Wild sy'n chalu, Poole yn croesi a Wild yn taro. Neu bymthegfed o'r tymor hefyd i Mike Wild. Dim sioc. Gweld Wild yn penio, mae fe'n gwybod beth mae fe'n neud yn amlwg. Honna mynd ar y blaen. Ond fi oedd yna gyfle arall o'r Smotyn hefyd. Ceicona yn cael cic o'r Smotyn yn y gema yn erbyn y Bari. Gan i weld y digwyddiad yn gyntaf. Luke Cummings ar drosedd. Danny Davies wedi bod mor dda yn ddiweddar. A mor agos hefyd i gael y gol. Ond cic o'r Smotyn oedd hi. Ac ar yr eiliad yna, chi'n meddwl dyma hi. Maen nhw'n mynd i ddyblu'r fantes. Callum Morris yn erbyn Mike Lewis. Dyma beth ddigwyddodd. Mae'n parhau yn gol i ddim. Mae'r fantes yn fregus, ond mae yn fantes i Ceicona ar hyn o bryd. A na fe sy'n neud mor gyffroes. Mae pob gol, pob digwyddiad yn newid pethau yn y tabl, Siôn. Beth sy'n braf yw cael y gemau yn chwarae ar yr un pryd, felly dyn ni gallu cadw hanner llygad o beth sy'n digwydd lan yn Ceicona. Fydden nhw'n siomedig bod nhw heb sgorio o'r Smotyn. Dim yn aml mae fe misio nhw o'r Smotyn, ond ar y pediad da gyda Mike Lewis. Dyma'r sgoriau y pnawn hefyd. Pawb yn chwarae ar hyn o bryd. Un gêm neithio fel ni'n sôn, Flint wedi ennill yn Aberystwyth. Ond o ran sgoriau'r pnawn yma, drychwch ar Cynarfon, maen nhw'n y blaen nawr, o 2 gol 1 yn y Bala. Chris Venables yn sgorio 18fed o'r tymor i roi'r Bala ar y blaen. Mae Jacob Bickerstaff ar fenthyg o'r Wrexham. Mae Mike Hayes gynt o'r Bala di sgorio o'r Smotyn. O'n i'n gweud bod angen y Dre Newydd ennill yn erbyn Holford. Maen nhw'n gwneud hynny o 2 i ddim. A mae'n 1-1 rhwng Derwyddon Cefn a Met Caerdydd. Lot fawr yn digwydd. A lot fawr yn digwydd oddi ar y cae hefyd yn uwch gyngred Cymru JD. Yn i drawd Sionet Dafydd nawr, sy'n mynd i gael sgwrs, achos mae yna ddatblygiadau diddorol ac cyfleusterau diddorol o ran y dyfarnwyr yn y gyngrair. Geith adnodded, len i weid, dim cyfleusterau. Geith Sionet esbonio mwy, ac yn iddi esbonio'n well, siwr o fod. Diolch, Dyl. Wel, mae Nigel Clark, reolwr ardal Schroders Personal Wealth yn ymuno â fi, a Phil Thomas, reolwr dyfarnwyr Cymdeithas Pêl-drod Cymru yn cadw cwmni i mi. Phil, I'll come to you first, and could you tell us a bit about this new website and the partnership between Welsh refereeing and Schroders Personal Wealth? Yeah, absolutely. Well, we first started dialogue about forming a partnership with Schroders Personal Wealth back in September.
And so after several months of sort of identifying how the partnership can work for both parties, we were delighted that from January 1st that Schroders Personal Wealth came on board as our official FAW referee education partner. And I mean, thanks to the partnership, it's enabled us to develop a new all-encompassing support website which offers sort of training, support, development, education, and provides information for referees of all levels throughout all of Wales, which is the first of its kind. The website has some great features and elements, and I mean, there's some great there's some great features from interactive sections, and plus we will be holding monthly webinars as well, which will be relevant for referees of all levels throughout Wales. It's a fantastic support mechanism. And Nigel, why have you decided to partner with the FAW? Well, one of the things that this last year has shown us, isn't it, the importance of football and sport in general in our daily lives. And I think, you know, when you think about that, being able to watch a live game of football on TV, it's just, you know, it's a really good release valve for so many people at the moment from the pressures that we've all been under with the challenging circumstances we've been living with. So, you know, it's really important from that nature. I think also the other thing to bear in mind is that, you know, looking at the wider participation of football, you know, getting people outdoors, getting people active is really important for people's physical and mental well-being. And at Schroders Personal Wealth, we work with our clients to also help with their financial well-being. So through this partnership, we feel it gives us a chance to get those three strands together and really promote the positive benefits of physical, mental and financial well-being towards one's good mental health. Well, Nigel and Phil, thank you so much for your time. It all sounds fantastic. Thank you very much. Felly, yr ail hanner yn agosau fan hyn yn Neuadd y Parc. Mae'n ddisgwr rhwng y Seintiau Newydd a Pen-y-bont. Fe welwn ni chi ar ôl yr egwyl. Mae hi wedi drilio honna i'r gornel uchaf.
Mae hi wedi drilio honna i'r gornel uchaf. Croes yn ôl am olygfa. Ni'n mwynhau gweld yr haul a ni'n mwynhau dilyn diweddglo cyffroes y tymor yn uwch gyngor Cymru. JD, mwy o bêl-droed byw i chi nos Fawrth, Ceic Honna a Pencampwyr. Maen nhw gartre yn erbyn y Bala cyn dychwelyd fan hyn di Sadwrn nesa. A mwy o bêl-droed hefyd, edrych mlaen at hon nos Fercher, uwch gyngor Merched Cymru, so nhw'n Met Caerdydd yn cwrdd ac Abertawe, y Cewri yn y gyngrair yna. A Seintiau Newydd oedd y Cewri yn y gyngrair yma, maen nhw eisiau coron yn ôl. Mae'n newid y sgôr fan hyn, newn ni nôl at Mark Dylan a Nick Barry. Diolch Dylan, diolch Sean. Ie, ar hyn o bryd, mae'r Seintiau di llithro, mae Pen-y-bont di symud i fyny. Seintiau ar hyn o bryd yn ail oherwydd bod Ceic Honna ar y blaen. Mae Pen-y-bont di symud i'r pedwerydd oherwydd bod Barry yn yr un gêm ar ei holi. Dyna enghraifft o mor bwysig ydy'r gemau yma adeg yma'r tymor. Ac oedd Dylan yn cadarnhau y gêm ganol wythnos yng Ceic Honna a'r Bala, ond pwy sy'n chwarae ganol wythnos hefyd nos Fawrth ydy Barry a Pen-y-bont. A fydden ni'n cadw llygad ar honna yn ystod yn gwedd ar llediad ni. Sislevic chwilio am brobl nath i'n cyrraedd. Ac y cadarnhad. A mi gadw ni lygad arno. Mae'n ambell i gol hwyr di fod. Honna nithiwr gyda llaw. Y Flint yn ôl y sôn di chwarae'n dda. Ceic Honna ar y blaen o un am methu cico'r smotyn. Derwyddon Cefn di dod yn gyfartal yn y Met Caerdydd. Cynarfon ar y blaen yn y Bala. Dre Newydd tair. Hwlffordd dim. Hudson. Mariet a Sislevic a Mael Davies yn penderfynu. Dwi'n mynd os oes o ddau ohonoch chi sy'r un oeddech chi'n chael i? Dwi'n licio hynna. Dechrau'r droed flaen, dechrau'r ail hanner, mwy o benathwn nhw'r hanner cyntaf. Dyna fydd y negas gan Rhys Griffiths. Just cofiwch sut chi wedi cael y llwyddiant o bod yn ddi sgôr yma ar y hanner. Y ffordd ydych chi wedi cadw'r bel pan ydych chi wedi medru bod yn hyderus. A mwy yn byd. Yn y gêm yma, enwedig efo'r sgôr yma, fydd y fwy o tensiwn, nerfws, panig ella yn y Seintiau Newydd. Dwi'n dall. Nhw ydy y tîm profiadol ar y cae y pnawn yma. Fydd y Pen-y-bont yn teimlo. Ella un gol ddigon i giro iddyn nhw hefyd. Astles at Clark. Drobl, mae'n bas hyfryd. Ac yn y diwedd mae'r gol yn dod a mae Robles yn dangos sut mae cymryd cyfle i 12fed gol o'r tymor yma. Ac fe sgoriodd o 2 gol i ddim yn erbyn Pen-y-bont pan drechwyd Pen-y-bont o 4 i ddim ac o bosib. Mae wedi sgorio'r gol sy'n dod â buddigoliaeth arall i'r Seintiau. Mae'n gynnar, ond maen nhw ar y blaen. Wel, dwi'n just meddwl fan hyn, mae hwnna'n just gol amatured, cael ei tynnu allan o'i bwlch a dilyn chwaraewyr i fewn. Mae Clark fan hyn, just rond y gornel at... Mae'n eich edrych ar brobl a meddwl, dwi'n gwybod, os dwi'n mynd i troi yn un y fan hyn, a mae'n troi i'w gwybod i hawdd, mae'r pwysau ar y bel na'n perffaith. Dyna di'r gwaniad. A mae'r ffordd mae'n gorffan i fi, edrych i'r ffordd, twyllo fo, a wedyn siap i gorffo i chwipio i fewn i'r postyn gyntaf yna. Mae'n edrych yn anodd, yndi, mae'n gret o siawns i unrhyw ymosodwr sy'n dal gyda'r gorffan i, a mae Robles yn neud hynna. A mae'r dyn yma wrth i fodd. Ie, a mae'n braf gweld angerdd gan y rheolwr newydd. Ac oedd hi'n braf clywed y rheolwr newydd gyda llaw yn cadarnhau wrth Dylan Ebenezer cyn y gêm. Gymaint oedd yn mwynhau gwylio'r darllediadau a'r sgorio o'r gemau byw. A'r cyfan yn gymorth iddo fo wrth gael ei gyflwyno i bêl-droed yn yr uwch gyngrair. Ac mae'n sicr yn dair. Ac ar hyn o bryd, mae'n edrych fel tair buddigoliaeth heb ildio gol, a mae'n ddigon amser i hynny newid. Dwi'n poeni wan. Gol cynnar. Di neu nhw setlo. Rwan ta. Mae o'n gwybod, mae'n dim o'n mynd i ddal i chwarae. Ond ti'n edrych ar y gol, Pen-y-bont, a'i amddiffyn nhw'r sgwar. Wedyn,
Bi a cwbl rydyn i Robles, mae o'n i deimlo fo, mae'n i droi o mewn un symudiad a'r bas bach wedyn efo'r rhediad. Mae'r rhediad Robles yn gorfod bod o'r wrth yr ysgwydd. A wedyn mae'n torri'r rhediad yn amser iawn. Mae'r ongl y bas yn un gret, mae'r pwysa'r bas yn un gret, a mae'r gorffan yn glinigol gan y fo. Ie, gwerthfach i Routledge hefyd yn deth. Ac am y Routledge gyfle nath o, wel, brysio. A mi nath Robles i fod yn deg, gadw i ben. Cwpan FA Lloegr, rownd gynderfynol wrth gwrs yn cael ei chwarae. Chelsea a Man City. Di sgôr. Ie, ac o'n i'n meddwl, bore yma, mewn un gêm, efo Man City mynd am y quadruple. Dwi'n gwybod, ella. Breuddwydio, lla Chelsea mynd i curoi. Morris log ganol y cae na te. Sut mae Pen-y-bont yn mynd i ymateb? Astels. Owen, y capten. Digon o le. Gormod o bwysau yn y diwedd. Dyna ni, ti di sôn amdano y chwaraewr yma, Nick, yn y hanner cyntaf, Mal Davies. Mae yna gwpiau wedi bod yn ei wylio fo. Ti'n gwybod be? A fysa fo wedi dod i chwarae i'r Seintiau Newydd tymor nesaf. Simon Spencer yn 34 oed yn y tîm. Mae Mal Davies yn chwarae'r steil o bêl-droed sy'n berffaith i steil y Seintiau Newydd. Wel, be fysa ni'n hoffi gwybod? Os oes gan dîm chi fel rheolwr Malcolm hawl i brynu unrhyw un chwaraewr yn yr uwchgynghrair i'ch tîm, pwy fydde fo? Mae'n gorfod bod yr oed iawn. Mae'n gorfod bod, mae'r gemau gorfod bod o'i flaen o. Mae Mal Davies yn dod i fewn i'r bracet yna, ond mae yna un chwaraewr arall y blaenwr yn Hwylffordd. Mae wedi brifo ar y funud. Jack Wilson. Owen, y capten. Mae o'n gweithio'n galed fyny nôl at y sgwrs. Bale at Davies. Evans eto. Gorgiewski. Oedd o'n bwriadu honna, mae wedi cyrraedd Mal Davies. Owen, y capten, allan gan Astles. Iakubu. Ie, fysa Brodwell ddim yn y pair. Mae o'n 28 oed, mae o'n i blynyddoedd gorau o'i yrfa rwan, Nick. Ond ys ti'n siarad am chwaraewr i ddod i fewn i tîm i syth, ia, Brodwell. Reit, dwi'n dallu gwahaniaeth, ie. Ond fysa Jack Wilson a Mal Davies yn y dyfodol. Mae'n potensial ganddyn nhw i fod yn well na Brodwell. Mae yna gol arall gyda llaw wedi bod yn y gêm. Derwyddon Cefn, McCarthy di rhoi Met Caerdydd ar y blaen. Yn erbyn derwyddon Cefn, mae gan Clark fan hyn ar Seintiau Newydd ar y blaen. 7 gêm o'r tymor ar ôl heddiw, cyfych digon amser i bethau newid. Robles at Clark. Mae'n dod o ddiar i Iakubu. Ac yn y diwedd, dod na ddim gwiriad cic gol fi. Na. Ond eto, Ashley Morris, dwi'n meddwl oedd o'n gwarchod hwnna allan, sy'n bod wedi wneud yr arbediad. Ond y dyn yma, oedd yr un dwythau ddod i mewn i'r brackets nawn ni sôn am. Ben Clark, Mal Davies a Jack Wilson. Nhw wedi'n 3 ifanc. Na ni weld, ella gyrfa disglair ydyn nhw. Dim jyst yn yr uwchgynghrair yma yng Nghymru, ond ella ymlaen o hynny ar lefel nesaf. Ond da Ben yma na jyst troi. Mae'n cael un mewn safle da. Yma na rwan, mae'n gwybod pa bryd i redag, pa bryd i fynd yna, pa bryd i mynd yna. Wedyn dangos o'r ongl i dderbyn y bel i fewn, o'i gefn i gol, troi sydyn cael yr ergyd i fewn. Just methu tro na. Bale gan y capten. Clutton mewn ar Astles. Ac Dyn Dewr. Clutton yn mynd mewn ar Astles. Well, come on. Sut mae'n ffordd... Mae'n andros y ffordd lawr iddo fo, Astles, bechod. Mae'n beder i'r dre newydd yn erbyn Hwlffordd.
Clark. Drobl. Chwarae teg, Pen-y-bont dal yn brwydro cystadlen bob pel. Fel sa'ch chi wedi ddisgwyl tîm Rhys Griffiths, torchi llewis. Mae'r agwedd dim i penna nhw lawr. Sut maen nhw'n ymateb ar ôl gol. Deitha chdi lot o gymeriadau'r chwaraewyr hefyd. A mae'n adlewyrchiad o'r gêm a'ch bod chi yn teimlo fod angen gol arall mewn gwirionedd ar y Seintiau Newydd. Mae Pen-y-bont i ryw setlo eto, yn dydyn? Y bel gan Davies. Gorgesgu o'i flaen o, hefyd Smith. Mae'n mynd at ei gapten Owen. Clark yn ei roi o dan bwysau. Ac oedd hwnna byth yn mynd i gyrraedd Wood. O'ch chi bas hyfryd i Lwybr Robles. Iacubo, efo bo! Oeddech chi'n gwybod bod yn mynd amdani. Oeddech chi'n gwybod, unwaith athadal i ddod a draws i gorff ar ei droed de, oedd o'n mynd am y hanner foli. Mae'n sgil anodd. Dwi'n mynd dweud mae'r rhai fo fynd am y postyn cyntaf, a mae'n hynna'n un ti'n hawddach i'r golwr. A fysa fo, wwan, ti'n mynd i mynd ar draws. So fod i'n mynd ar draws y gol sy'n wedi sgorio. So wedi cael dweud ben dros ti, y techneg yn gywir, y pwed trwyddi. Honna oedd yr ergyd iawn, yr ergyd cywir. Ond mae wedi mynd ffordd arall. Tair gyda llaw wedi hi i'r dre newydd o hyd y bedwaredd na. Ddim wedi cael ei chaniatau. Chwarae teg. Mae Ashley Morris di chwarae'n dda. Mae wedi bod yn awdurdodol. Mae o'n brofiadol wrth gwrs. Yndyn. Mae'n brifo fan hyn. Yn ei weld. Mae'n dod. Nath ni gweld o'n gwyni fan'na. Mae'n un da am godi ofn ar pobol a cymryd yr ymhyaeth na o'r awyr dwi'n sôn am bob tro. Lle mae'r amddiffynwyr yn gwybod bod o'n dod a mae'r ymwysodwyr yn gwneud i penna i fewn i'w gwrdd yn disgwyl rhyw bwniad. Sislevic. Mae wedi mynd heibio Evans. Di hynny wedi digwydd yn aml. Ac mae Evans yn cael ei dynnu nôl. Nath y dyfarnwr weld os oedd yna gyfle am Afantes a di Evans wedi cael ei giro'n aml ac yn y diwedd. Wel, o gyda am llawer o ddewis yn y gwir ac oedd Sislevic ar ei ffordd. Unwaith mae Sislevic ar ei ffordd, sa'n neb yn ei ddal o. A jyst yn pennu fo'n ôl, dim bach na ni. Chwarae teg i Sislevic oedd o ymchwilio am y gic, oedd o'n bodlon mynd, ond Ashley Evans sy'n chwarae fel mae o'n chwarae bob tro i Pen-y-bont yn gadarn yn awdurdodol o flaen y pedwar cefn, mae gan Hudson, Routledge, Redmond, Iacubo. Ydy Iacubo ddim wedi cael amser hawdd estod ymlaen. Oedd o bosib ar fai yn amddiffynol yn y gol. Ddodd chdi bach yn rhy agos i'w chwarae'r llu o brofiad ganddo fo, ond mae'n cael pnawn digon anodd. Wel, gath y ddal i fi bach efo'r gol do. Ti'n bod sy'n at brofel. Mae'n hen dric fel chwaraewr. Ond mae'r talent, mae'n glefar, mae'n rhaid i gefn i mewn efo, mae'n deimlo fo, mae'n droi o. A mae'r bas yn un syml, ond mae'r pwysau ddim. Mae'n gwneud y pwysau perffaith ar y bas i wedyn Robles fynd yn ei blaen y sgorio. Robles y sgoriwr. Routledge. Nôl etad Robles, Iacubo. Cic gornel, mae hi'n 4 nawr i'r dre newydd. Ond i bai fydd yn deitha chi mewn rhyw 5 munud bod hi'n ôl i 2. Ond y dre newydd 4, Hwlffordd dim. Robles, un beth wneud Robles ddim wneud ydy rhedag Iacubo mewn ras. A mae'n gwneud lle cic gornel. Dwi'n gwybod pan nath o eildio'r cic gornel, doedd wedi cicio allan am dafliad cyn hynny. Mae'n chydig bach sigledig yma. Marriott yn cael cyfle arall. Oedd em angen y gol o'r faner yn y ddod. Yn sgrechian. Pawb yn gwasgu nawr i'r Seintiau sydd fel mae pethau'n sefyll yn ôl ar frig yr uwch gyngrair ar wahaniaeth goliau Ceycona'n dal ar y blaen. A mae rhywun yn teimlo bod yna fwy o'r gêm yn hanner Pen-y-bont o'r cae nag oedd yn yr hanner cyntaf.
O, bendant ma yna, ydych chi'n disgwyl. Dipyn bach o ymatab ar ôl yr egwyl. Ie. Mae wedi bod yn bnawn anodd I Smith. A Ben Amwn yn dod mlaen yn ei lefo. Smith, Malcolm? Mae nhw fwy ddod ganddo fo ar y lefel yma. Oes, rwy'n mynd 20 oed. Mewn chwaraewr sy'n mynd I weithio'n galad I chdi. Mae'n mynd I ennill rhyw siar yn yr awyr. A ti'n mynd I gael llawer o wasanaeth heddiw neu ddweud hynny. Na di. Mae yna brofiad gan Amwn, dim amheuaeth am hynny. Y gwahaniaeth efo'r tîmau da pan maen nhw chwilio am I ymysodwr ydy, maen nhw'n pasio. Y gwahaniaeth efo Pen-y-bont ydy, maen nhw'n clirio y bel. A ti'n fawr, Amwn ydy hwn, dwi'n licio Amwn. Mewn fflachiad mae gen fo draed sydyn I chwaraewr mawr. Mae gen fo lygad am gol, mae dal eisiau profi pwynt I fi. Dwi'n medru argyhoeddi fi o flaen y gol dal I fod, ond da ni wedi weld o'n sgorio. Mae Wood wedi gwneud yn arferchog ac yn y diwedd ath y gwaed i'w ben o braidd yn do, ond oedd yn benderfynol. Do, plain mae'r cyfleon de, a dyna pam mae'r chwaraewyr yn cymryd y cyfrifoldeb wedyn, wel, da ni'n cael llawer o hanner cyfla. Diolch yn hanner chwarter cyfla hyd yma na rwan. Mae'n gyfartal yn y gêm rhwng y Bala a Caernarfon. Dwy i'r un. A gadwch chi weld beth mae hynny yn ei olygu i'r tabl. Ac Caernarfon yn chweched safle Pen-y-bont ar Bari fel oedden nhw. A'r Bala, wel, mae yna angen dipyn o ysgytwad iddyn nhw golli'r trydydd safle mewn gwirionedd yn does. A pedwerydd safle, da chi'n teimlo, ydy'r un sy'n ar gael mewn gwirionedd. Mae Owen wedi camod Amwn. I baso ddim yn mynd heibio ar wal a elwyr yn Astles. Wel, eich ti'n cofio es y reolwr newydd cymryd drosodd yma. Dyn nhw ddim wedi ildio gol na. Anthony Limbrick. Wel, mae'n 16 gol wedi sgorio a dim un wedi hildio. Alle pethau ddim bod yn well iddo fo. No, tydi Amwn yn mynd I gyrraedd honna. Mae Harrison yn gweld y bygythiad ac yn clirio. Iacubu. No, te bel oddi ar y dyfarnwr, ond oherwydd bod I wedi aros efo'r tîm yn y dydd, sy'n isio atal y chwarae. Spittle gath y gol i'r Bala gyda llaw. Mewn i'r hanner awr ola. Astles nôl at ei golwg. Dim cap gyda llaw gan Paul Harrison, y golwr. Dwi'n mynd cyfeiriad gapiau rhyngwladol. Hei, o gyda Dai Davies I menig boi pan nath ni Cymru giro Lloegar. Oedd yn gol I ddim yn Wembley. 77. Morris. Leighton James efo cic ar Smotin yn y gol honno. Dau difennig. Lloegr di bwyntiau. Cymru di ennill. Routledge. Dal yn ddiddorol iawn, da chi'n teimlo bod gan un tîm. Wel, yn amlwg, mae gen nhw fwy o'r sgiliau, mwy o'r doniau, ond mae Pen-y-bont yn dangos pam bod nhw'n cael tymor mor dda. Mae nhw'n dîm anodd iawn i'w curo. Mae nhw'n trydydd ydy. Efo record ildio goliau. Dim ond Ceicona a'r Seintiau ildio llai. Hollol iawn. Ond mae record gartre y Seintiau Newydd yn frawychus. Dyn nhw wedi colli o gwbl yma'r tymor yma. Dim ond y Bala sydd wedi cael pwynt yma ar ddi Sadwrn nesaf. Y Seintiau yn erbyn Ceicona. Nôl yma am 5 o gloch. A y gêm yn fyw wrth gwrs ar S4C. A beth sy'n ddiddorol, mae nhw'n chwarae gilydd ddwywaith o fewn 7 diwrnod, ac o fewn 7 diwrnod hefyd mae Bari a Pen-y-bont yn chwarae gilydd
wythnos allai fod yn allweddol yn y safleoedd pwysig sy'n dal ar ôl. Fe na i ddeud y Seintiau wedi ildio 9 o 13 gol yn yr ail hannar tymor hyn. Pen-y-bont, sgwni os da chi wedi darllen. Gan neud y chwaith cartra. Leo Smith yn paratoi i ddod ymlaen, a mae'n arwydd o gryfder ganol cae. Na di o bellach yn sicr o'i le, ddim yn sicrhau i le yn yr 11 sy'n cychwyn. Ti'n hollol iawn, Nick, a be dwi'n edrych ar ydy, ti'n misio gael da anghofio. Sislevic, Marriott. Amser. Oedd wedi mynd rhy gynnar. Na, a mae mor hawdd cael anghofio. Pwy sy'n credu y gallech chi anghofio am Leo Smith? Wel, dim fi, mae'n bendant, oherwydd safon am ei od i ddangos. Mae angen hediad yn y tîm. Mae rheolwr newydd wedi mynd am brofiad, do. Sa'n cwestiwn fyny efo'r Routledge a Redmond. A dyma sut greodd y gol. Just Iacwbwn cael ei droi rhy hawdd, ond wedyn mae'r hediad yn gampus, mae chwarae wrth yr ysgwydd, amddiffynwyr, Pen-y-bont, dim cliw lle oedd Robles yn redag o. A mae yn torri'r hediad i mewn ar amser cywir, mae'r ongl a'r bas a'r pwysau gyda'r dyn yma'n berffaith. Ie, ac o'n i'n mynd i ddeud 8 gol mewn 4 gêm gan Ryan Brodel. Di hwn yn mynd i sgorio ers gêm gyntaf y tymor a hynny'n erbyn y Bari. Maen nhw'n gwahanol tîm efo Brodel ti'n bod pan mae o ar y cae. Ond os a le i Brodel a Leo Smith? Ie, o'n i'n mynd i ofyn hynny i chi. Oes, os gynnwch chi Routledge yn eistedd, felly 4-1 yn eistedd, newid siap i 4-1. Felly dim Clark, dyna'r peth. Dim Clark. Dim Redmond. Ia. A dwi'n hoffi Redmond, mae rhaid i gyfadde. Ond i Redmond ddim di bod mor amlwg yn y gêm yma fel mae'n digwydd bod. Dwi'n meddwl bod o di bod so mor hyn, mae'n chwaraewr da, ond sa fi isio bod i fi bach mwy cyffroes, edrych mwy o golia, a eisiau jyst newid i, lle bod fi'n 4-2-3-1, mynd i 4-1-4-1, so fi mwy ymosodol, wedyn cynnig mwy opsiynau ymosodol. Difyr ar bel gan Wood. Ac rhaid i Wood fod yn ofalus. Oedd e'n byd mawr rhwystredigaeth oedd hynny. Sa'n angen i bobl wylltio gymaint a hynny. A'r athro ysgol gynradd yn rhoi cerydd. Ac i fod yn deg i Wood, mae'n mynd ac yn ymddiheuro. Gath o... Gath o'i tentad i wrthio fan'na. O do. Ti'n edrych ar John Andrew Jones yn dyfarnwr yn reit 10 lladd i ffwrdd. Nath ni weld yr pennaeth illa'r dyfarnwyr yma yn ystod yr egwyl yn siarad. A dwi'n meddwl, mae'n mater amser rwan. Dylai illa dyfarnwr y ddau yn mynd llawn amser yma yng Nghymru. A wedyn yn rhyw mentor i gweddill. Dwi'n meddwl, y ffordd da ni wedi delwedd y proffil da ni wedi greu efo'r uwch gyngrair yma, a da ni yn mynd i greu a dal i adeiladu. Dwi'n meddwl amatur amser ydi. Wel, y sgwrs ydych chi'n cyfeirio ati hi, Malcolm, ond nhw'n sôn bod nhw'n cael ei noddi am y tro cyntaf. A hynny yw, maen nhw'n rhan mor allweddol o'r gêm a mynd i ychwanegu at y statws, yn dydi? Yndi tad, a beth dwi'n edrych ar, tan dwi'n edrych ar dyfanwyr, dim jyst bod nhw'n gweld digwyddiadau 50 lladd i ffwrdd. Pa ongl maen nhw'n rhedag i'r digwyddiadau yma? Herwydd ti'n mynd i redag os ti'n gwybod mae'n chwaraewr mynd i fod rhwng fi ar bel, felly ti ddall, ti'n cymryd gamble efo'r penderfyniad. Pa ongl maen nhw'n rhedag i fyny i'r digwyddiad? A beth sy'n ddiddorol, hynny yw, mae'n 3 o gamerau UEFA yma, da chi'n gweld i gyfeiriad y tafliad, 3 o gamerau gan UEFA, a be maen nhw'n neud ydy maen nhw'n canolbwyntio ar berfformiad y dyfarnwr. A Sislevic yn colli honna mewn tacl drwm, Gorgiewski, Mael Davies. Mae'n yna gret i dyfarnwyr yma yng Nghymru, dydy. Marriott at Astles. Agosau at yr 20 munud ola. Dyna chi un ohonyn nhw. A be mae hwnna'n gwneud ydy recordio'r dyfarnwr cynorthwyol. Wedyn, mae'r brawd mawr yn eich gwylio chi yma, yn enwedig os da chi'n un o'r swyddogion. Gêm fawr iddyn nhw. Yep.
Gret gweld. Sislevic. Yn gwbl gallu daro honno'n galed. Tuag at Sbender i bwy mae'n disgyn. Cyfle i ddod â hi. Ond yn gyson, 3-4 chwaraewyr y Seintiau Newydd yn rhedag i'r cwrs Cosby ar yr un pryd. Ti'n gofyn fi pan dwi ddeu hynny? 3-4 siawns i sgorio dyna, cofia. Yep. A digon o goliau o ganol cae. Ar wahân i Redmond oeddech chi'n ei feirniadu am ei waith y tymor yma. Ydych chi'n clywed alle ambell i reg sy'n anochel yn absenoldeb y cefnogwyr yma. Yn ymddiheuro am hynny, mae'n y gyfle arall i roi'r bel mewn. A mae'r pwysau'n cynyddu, da chi'n teimlo, yn dydi? Wel, mae un gol arall i'r Seintiau. Mae ar ben go iawn ar y gêm fel ornest. Ond ysdyn nhw'n aros yn y gêm. Y Pen-y-bont a cael rhyw... A jyst credu bod nhw'n mynd i gael un cyfle arall clywir. Dyn nhw'n wedi creu dim byd yn yr ail hanner yma. Morris yn dod eto. Nath am cyrraedd o'n angen iddo fo wneud. Achos mae Wood di dod amdani hi. Mae yna hen baratoi at ei lyddio ar fainc yr ymwelwyr. Byddwn ni weld yma'n un y peniad yma bog na gyrraedd i gynta. Oedd Astro ôl o fod dwi'n dweud. Nath ni gweld Astro gweiddi eto. Ond nath am cyrraedd o'na a bog yn ei chlirio i'r acom. Sislevic sy'n paratoi gymryd y gic y tro yma. Dwy fraich yn yr awyr. A Redmond gafodd y peniad. A dyna pam dwi'n heb sgorio. Ia, a mi ddyle fod i taro'r targed yn dyle. Wel, mae'n bedwar llath o'r gol, mae'n canol y gol. Mae ar ei ffordd lawr. Di broblem ydi, mae di gorau neidio'n gynnar wrth gwrs, ond mae ar ei ffordd lawr. Hei, mae rai fo sgorio dal i fod. Mae'n beniad rhydd. Nawr te. Rhif 22. Sef Conor Davies ymlaen am Wood. Mae Jones Thomas yn dod ymlaen yn lle Wood. Mae Barry newydd daro'r postyn gyda llaw Jarvis di taro'r postyn, a mae Gorgiewski yn gadael y maes hefyd. Emmanuel ydy'r eilydd arall, a dyna yr holl eilyddio gaeth Pen-y-bont i wneud. Mae'r bel yn cael ei brysio fyny'r cae unwaith eto tuag at Robles, a mae Morris, mae wedi bod yn brysur. Sarach chi ddefnyddio un gair i ddisgrifio ei benderfyniad o, i berfformiad o. Awdurdodol fydde hynny. Mae'n darllen y peryg a mae wedi bod dan dipyn mwy o beryg yn yr ail hanner nac yn yr hanner cyntaf. Gyda fi wedi deimlad y fanna, sa Robles wedi mynd amdan hwnna go iawn. Dwi'n meddwl sa Ashley Morris wedi tynnu allan o hwnna, sa wedi bod yn ddwy gol. Dipyn o gêm yn y bala. Will Evans di sgorio, y bala tair Caernarfon 2. Ac yna chi gêm. Ac da chi'n meddwl weithiau sut fydd un canlyniad, un perfformiad yn effeithio i gêm nesaf nhw? Na ddeitha chdi un peth, lle mae'r nefyswydd reid rwan, heblaw a mama ydi Ceicona. Un gol ar y blaen, maen nhw hefyd yn ebyn y Barry. A Barry'n taro'r postyn, dangos unwaith eto. Fel yna fan hyn, Mantes o un gol. Mae'n fantes denne, mae Chelsea ar y blaen yn erbyn Manchester City. Ziyech ar gol, a hynny yn rownd gynderfynol cwpan Lloegr. Neb yn ei gwylio hi wrth gwrs, mae pawb yn gwylio'r Seintiau Newydd yn mynd Pen-y-bont. Dyna pam do'n ni'n deitho chi. Jakubu, di gwneud digon, mae'n gig gornel. Dwi'n mynd i atgoffa phobl eto. 15 gol tymor hyn o cicio gornel i'r Seintiau Newydd. Ac Rosgro yn paratoi i ddod i'r maes. Yn y cyfamser, Astles wedi mynd efo Hudson eto.
Mae wedi cael ei hanelu at Astles, Morris eto, da iawn, syth drwy'r cyrff. Ac os oedd na baratoi wedi bod ar gyfer y cicio corner, mae hwn wedi bod yn ei chanol i. Mae'n eich bod y ddewr i neu hyn, cofia. Ti'n bod, i ffendio ffordd. Dim jyst i gyrraedd y bel, ti eisiau ffendio ffordd yna gyntaf. Rhwng chwaraewyr, mae'n neud hynny. Emmanuel. Mae'n neud am Ashley Morris yn y gol, mae wedi cyrraedd record tymor hyn, 11 llechan lan. O'r oed cynt o 10 ar y bala. Leo Smith at Robles, nawr mae yna andros ar rediad gan Sislevich mewn i'r cwr cosbi. Mae'r sodliad yn hyfryd. Leo Smith oedd ar fin tynnu'r trigger, tacl allweddol wrth ymwneud ysmotyn gwyn. Falle dyle Sislevich di mynd i hun, dim amheuaeth gen i am hynny, ond fysa wedi bod yn andros o gol. Wel, edrych Ashley Evans. Ashley Evans yn rhedeg i mewn i cwrs cosbi. Eli, mae'n dal yn darllen ni. So wedi medru gadael i ni'n rhedeg am yna, nath o ddim. Oedd o'n gorau mynd efo Leo Smith yr oll ffordd am i nath o. Cadw i gyfrifoldeb o. Ac i glirio'r bel yn y diwedd. Gwych gan Ashley Evans. Robles, y sgoriwr. Edrycha, sy'n mynd edrych i'r gornel arall, a mae'n just pasio i fewn. Poi y llygad, da chi'n galw hynny. Ei, oeddech chdi'n cyn ymosodwr o blaen? Dwi wedi gweithio efo andros o gyn ymosodwr am blynydde, Malcolm Allen. Nes i weld o, reid y llygad un ffordd, a just twyllo, siapio i gorff, bod o'n dal yn mynd i reid i'r gornel yna, a just pasio i gornel arall. Rosgro, sy'n mynd i gymryd ei lefo, dyma chi ddyn sy'n eto i wneud i farc ac yn awyddus iawn i wneud i farc. A da ni yn y chwarter ar ola o fewn chydig eiliadau, a dim ond un gol o fantes sydd o hyd, ac un gol o fantes gan Gei Conna. Mae un peth yn sicr, gyda rheolwr newydd y Seintiau, ddim yn gorffwys ar ei rwyfa. Sislevich yn colli'r meddiant. Gwaith dag yn Emmanuel. Marriott, nôl at Astles. Oedd Hudson isio hi, mae'n rwystredig bod heb i chael i nawr, mae'n mynd i chael i nadi. Nôl at Astles. Ond nôl at y symudiad na. Falle di gallu arwain at yr ail gol efo'r dacl wych na gan Evans. Dyna symudiad gorau'r gêm mewn gwirionedd. Mae Hudson di hennill i, mae gan yr eilydd Roscoe. A mae Pen-y-bont i gyd na'r ferchog i gadw honna'n fyw. A mae gan Emmanuel. Ad Clytton ddim di sôn gymaint amdano fo yn yr ail hanner yma. Clark yn un o glwstwr sy'n ymladd yma bel yn ôl. Mae hon yn gêm dda. Dau dîm yn mynd amdani hi. Jakubu yn o cyn Rosgro. Evans sydd wedi cael gêm gampus. Mae wedi cholli ar y gair. Mae gan Rosgro. Mae'n gyfle fan hyn i Clark. Mae Clark yn mynd i hun. Unwaith eto am ddiffyn dewr a mae'n gyfle i Davies i chlirio hi. Mae'n dal y dyn yn ddamweiniol a mae yn gecrydd. Wel, Mael yn cael ei dynnu fyny gan y dyfarnwr o'n fan hyn am... Dwi'n meddwl, oedd o'n edrych mwy gwyllt, nag oedd hi. Mae'n trio clirio'r bel, mae Ben yn cyrraedd i gyntaf, wedyn mae'n gwybod mae'n mynd i ddisgu, mae'n mynd i gael trosedd. Ken Owen sgil yn fan hyn. Edrych ar sodliad bach taclus yma a nutmeg ar y ffordd fyd. Wps! Mae yna gymaint o bêl-droed da wedi cael ei ddangos gan Pen-y-bont mewn steil gwahanol. Steil gwahanol wrth gwrs. A mae Leo Smith yn paratoi. Redmond yn ei derbyn ni. Marriott. Wel, nath hwnna'n gweithio na ddo. Ac ydyn nhw'n mynd i gael eu cosbi. Amwn. Ac Amwn i, ond na gyfle da wedi cael ei golli fanna. Bêl gan Hudson. Routledge. Routledge a Clark o'i flaen o. Spender. Mae un peth yn sicr, mae'r Seintiau wedi gofod chwarae'n dda i gyrra Pen-y-bont os nhw'n mynd i cyrra nhw. Mae wedi bod yn dipyn gwell gêm nag o'n ni wedi rhagweld, mae rhaid fi gyfadden yn wedi gyda chwaraewyr pwysig fel Haling allan o dîm Pen-y-bont.
chi'n gael penderfyniadau callach efo'r sgidiau? A just beth ti'n gael wedi anghofio nhw mae o. Mae o'r llawer mwy cyfforddus, dwi'n siŵr. Mae'n siŵr bod o'n cyffwrdd y ddeiar ac yn cael ei ysbrydoliaeth. A dwi'n meddwl bod y ddeiar yna yn ddeiar Gymraeg gyda llaw, ddim yn ddeiar yn Lloegr. A dwi'n deud hynny, ac os cyn y gêm, oedd yna rei pobl yn cael y pleser o eistedd allan efo glampio boteli o gwrw. Yn Lloegr, wrth gwrs. Ond tas nhw wedi camu i ochr arall y cae, fes nhw'n cael gwneud hynny yng Nghymru. Malcolm aros yn ifydd yng Nghymru, wrth gwrs. Im symud. Maen nhw'n dal i fynd amdani, a mae mantes o un gol, oeddech chi'n sôn bod nhw'n nerfus yn cei conna. Dyn nhw'n di gorffwys ar ei ddwybe fan hyn, ac dyn. Just aros yn y gêm, mae Pen-y-bont wedi gorfod wneud, a maen nhw wedi aros yn y gêm, 10 munud i fynd. Mae ddech chi daflu bob dim rwan. A dim taflu bob dim, mae ffordd maen nhw yn y 5 munud dwytha, di chwarae pel droed i ddod yn ôl i mewn i'r gêm a fynd. Pwy sy'n siarad bod yn arwr? Pwy sy'n siarad moments bach i cofio am byth? Icon o chwaraewyr ifanc. Owen. Mae digon i anelu amdano fo. Gan gynnwys Amwn a Iacobo. Felly cael gwell corna fa hynny efo cewri am ddiffynol y Seintiau. Mae o wedi mynd am y postyn gyntaf na tair gwaith. So be mae Blaine Hudson wedi gwneud? Ai fan hyn. A fod i'r tala yn y tîm i'r Seintiau Newydd, felly mae o wedi penio allan. Cyfle arall falle rhoi fi mewn. Mariot yn camu mewn. Roscoe. Mae'n ras. Mae Roscoe. John cweid digon cryf. John cweid digon cyflym am ddiffyn ar ferchog. Ond hwnna di'r bel. Mae Roscoe angen. Dim y bel i fyny ato fo. Y bel i'r bwlch tu ôl i'r amddiffyn. A mae o bron na cyrraedd hwnna. Ac oedd Billy Borger yn gwybod o rai fod wneud popeth yn iawn fanna. Dwi'n siŵr oedd o'n teimlo i wynto ar ei wddw fo. O'n i'n trio nid yna, o'n i'w ddwy llath i ffwrdd neu codi ofn arnyn nhw. Sislevic. Mae'n bosib i gyfle olaf o i adael i farc, a mae'n gwneud yn dda i gael y bel i mewn, ond mae'r ddiffynwr wedi darllen be'r i fwriad o. Ac mae'n gyfnod mor brysur. Ac no sil am 10 o'r gloch. Super rygbi. Ac clwb rygbi am 10 ar S4C. A dwi'n meddwl Sislevic yn mynd y ffordd gywir fel mae o fod i wneud, y llinell agosau iddo fo. Ac Tom Holland, dwi'n meddwl. Sislevic mewn y gallwn o'r gêm fel arfer, Malcolm. Ia, nath ni weld o wythnos dwytha, dwi'n meddwl yn ôl ar ei ora. Da ni gael digon o'r bel, ond mae Pen-y-bont wedi gwneud stopio hynny. A ti'n edrych ar Mal Davies a Georgievski yn ei erbyn o. Dau chwaraewr cyflym, dau chwaraewr sy'n deall y gêm, wneud nhw'n neidio i fewn. Doedd di gael bob dim fel oedd o eisiau heddiw. Ti'n gael gêm fel o? Ti'n edrych ar faint o croesiadau gael Sislevic i fewn heddiw. Gath o'r bel yn aml, oedd yn edrych yn gyflym, oedd yn troi mewn, ond oedd y croesiad. Diolch wedi creu cyfleon na di. Dim fel mynd fel rheo. Holland ymlaen, fel eilydd yn ei le fo felly. Saith munud o'r 90. Yna gosbi fanna, ond tua'r entrychion ac ar hyn o bryd y Seintiau Newydd sy'n mynd i entrychion uwch gyngre'r Cymru, a diolch i Malcolm am beidio sôn bod y sylwebydd arall yn llawn gwynt. Ond am ddiwrnod i fod fyny fanna, nid na fysa chi'n ynghael i am bensiwn i fynd fewn i'r fasged, cofiwch. Na fi chwaith, ond na i gael anreg 10 blwydd i chdi blwyddyn nesaf. Na chi. Wel,
dangos diwrnod mor braf ydi yma. Ydy o'n cael peint, na beth dwi'n siŵr bod, ydy o'n Lloegr yng Nghymru? O'n i am ddeitha chdi dyna ffordd oedd o ddigwydd yn yr ar pnaw yma. Oedden nhw'n mewn sôn hedfa yma. Y bel gan Owen. Agosau at y 5 munud ola. Gornes Gampus. Rhwng dau dîm sy'n cael y ddau yn cael tymor da. Hudson. Yr unig beth na i ddeud, sa'ch chi'n mynd i doheibio Mike Harris, y cadeirydd y Seintiau Newydd sy'n mynd yna. Eblaw bod ni di weld o gyn y gen. Iawn, cyn y gem oedd hynny, Mochyn. Wel, bydd o'n teimlo fel hedfan os di peth yn aros fel hyn. Os na wrth i fod, tasa'r Barry yn gallu gwneud yn well na taro'r postyn, sef y gorau mae wedi gwneud ar hyn o bryd. Redmond, sy'n cweith i gwneud digon pnaw ma o bosib. Yr osgol. Nôl at Redmond, tu fewn mae Clark. Mae hyn yn ddyniadol iawn, ond dim yn cyrraedd Marriott yna gyfle i Clutton ddod â hi. A mae Davies, yr eilydd, methu cweit a cadw'r momentum i fynd. Emmanuel allan at ei gapten. A mae'r Seintiau unwaith eto di cadw i siarp. Jones Thomas ydy'r rhif 21. Evans. Marriott i mewn eto. Mae'n gefnwr mor solet. Mor solet. Yn yr ail hanner, mae'n tweithio ti wedi dweud Georges. Ia. Georgeski i mi'n waith. Ac ys bod yn anodd i ddeud, mae'n cynnal pan ni'n hebi enwi o. Beth sy'n ti'n dweud iawn? Gorgiewski. Mae gennym fi ddyn o gwad twyl. Gennym fi ddyn o gwad twyl yn sylwebdyn o fi wan. Ie, di hwn ddim wedi cael ei weithio mor galed a fydde Rhys Griffiths di dymuno. Enwedig yn yr ail hanner. Dim mynd o bygwth i gyflawni hyd yn oed. Astles eto. Ond eiliad mae'n gymryd i sgorio, a mae'n dipyn i fynd. Yn gymryd chydig bach gormod amser fyna. Di a Cwbl at Emmanuel. Owen yn cael ei gael lawr. Ie, oeddech chi'n rhyw deimlo bod y drosedd yn mynd i ddod yn doeddech? Faint o weithio mynd yn digwydd mewn gen, ar bob lefel, lle maen nhw'n prynu neu twyllo. Gael fod petisio y chwaraewyr, y dyfarnwr, wrth jyst cael trosedd am un byd. Mae'r haul yn dal yn hyfryd, mae'r awyr yn dal yn las, mae'r fantes yn dal yn fain. Ac mae'r fantes yng Ngheicona yr un mor fain, a felly ddau dîm ar y brig yn chwarae'r tîmau sy'n drydydd ac yn bedwerydd. Mae'n bnawn pwysig yn y tymor. Mae'n pwysau gwahanol, cofio, pan mae'n mond un gol i ddim yn y ddwy gêm. Astles di canfod Leo Smith. Ie. A mae Davies di gen dda fanna, di gadw'r meddiant o'n i ennill y tafliad. Evans eto. Emmanuel. Ond y braidd yn llac. Wel, os y gol i Pen-y-bont yn ddigwyddiad dramatig iawn. Os y gol i'r Seintiau yn lladd y gêm. Ac i fod yn deg, Borge. Mae o di chwarae dda. Mae o. Heblaw am y gol efo i a Cwbl, mae o di chwarae dda.
Faint o amser mae eisiau i bigo i ddyn allan yma'n un. Wrth wneud hynny, ti'n cymryd y bwlch i ffwrdd, ti'n neud amser i'r amddiffynwyr mynd yn ôl. Ie. Ond i fod yn deg ag amddiffyn Pen-y-bont, maen nhw wedi dangos eto pam bod nhw ar record amddiffynol mor dda. Maen nhw wedi rhoi cyrff lle mae'n cyfri fwy nag unwaith. Dyna pam bod fantes ond yn un gol. Mae unwaith eto cyfle i ddod â hi gan Conor Davies. Dyn ni mewn i'r ddau funud ola. Mi fydd amser ychwanegol wrth gwrs. Oherwydd yr holl newidiadau sydd wedi bod. A mae record gampus Limbric o fewn munudau yn sicr i gael ei chynnal. Mae'n bumed i'r dre newydd yn erbyn Hwlffordd. Ac amser sy'n bryn i'r dre newydd mewn termau gemau, ynddo. 7 gem, Nick. Oes. 7 gem, 21 o bwyntiau, a mae'n 5 tu ôl i Hwlffordd rwan o seithfad. A dwi'n meddwl, mae rhaid i ddweud, dwi'n meddwl, o safbwynt hygrededd y cyngrair, bod hi'n bwysig mae'r dre newydd sydd yn y seithfed safle. Heb ddiffyg parch i Hwlffordd. Ond fysa fo, wel, ddim llai nag embaras i'r cyngrair, tysa Hwlffordd yn gorffen yn y seithfed safle a ddim isio mynd i Ewrop. Iacwbw. Da ni mewn i'r amser ychwanegol. 4 munud amser ychwanegol. Honno wedi mynd dros yr ystlys. Os y seren y gêm, Malcolm Allen. Wel, ti'n edrych ar y tîm sy'n curo'r gêm, wel, edrych nes i ar y blaen y gêm. Ond maen nhw gyd i bod ar yr un lefel, a ella maen nhw'n gwneud digon i curo'r gêm, a Seintiau Newydd yna. Ond na, dyn yma, Ken Owen, y ffordd mae wedi ffeithio i dîm fel capten heddiw, efo taclo, efo'r sgiliau bach ma, efo cadw'r bel pan mae'n dimedru, a efo cywirdeb i basio, i trio cadw meddiant i'w dîm. Dwi'n meddwl mae'n gwneud yn ardderchog. Just i codi penna na, a cadw ni fynd, torchi llewis, dangos yr agwedd penderfynol na. Ie, a mae hynny wedi cadw nhw yn y gêm yn do. Hynny yw bod yr ysbryd yna wedi treiddio drwy'r tîm. Dyna dwi'n dweud, mae'n effaith knock-on dydy gan Ken Owen. A dydw wedi gadael i neb siglo o'i gwmpas o. Neb gadael i safona o'r ymdrech fynd lawr. Ken Owen. Mae'n beder i'r bala yn erbyn Cynarfon. Mae wedi bod o sal i Cynarfon di dildio 10 gol. A mae bala yn y trydydd safle ac yn sicrhau Ewrop. Dyna mae trydydd safle yn ei olygu. Rosgro cael ei giro gan Iacwbw Holland. Ddim cweit yn gallu bwydo Rosgro. 1 gol o wahaniaeth. Os a amser am 1 gol ddramatig alle newid pethau. Ac mae'n edrych yn fwy ac yn fwy tebygol. Mae'r 2 gêm na dros 7 diwrnod rhwng y Seintiau a Cheicona sy'n mynd i phenderfynu hi ar 2 gêm dros 7 diwrnod rhwng y Bari a Pen-y-bont sy'n mynd i phenderfynu'r 4 safle. Mae'n rhaid i ofyn y cwestiwn newid a canmol be mae'r clwbiau yma'n rhoi i fewn bob wythnos ar y munud. 3 gêm i dima i glwbiau sy'n mewn hanner amser mewn 7 diwrnod o wsos i wsos i wsos i wsos. A mae eisiau canmol y clybiau hefyd am y gofal maen nhw'n gymryd i wneud yn siŵr bod pobl yn saff, bod na ddim peryg. Mae pobl yn cyrraedd yma, maen nhw'n cyrraedd yn saff, a mae'n wir am ystydiau me i gyd. A mae'n mor bwysig nad oes a ddim byd yn mynd o'i le fel bod y tymor mae'n cael gorffen. A fydd e'n bris dybiau i ar y Seintiau Newydd i gymryd hon. Yn yr hanner munud ola nawr o'r 4. Heiddi ennill, Malcolm? Ydyn, just o fymryn, neu fi bach fwy o fedrach chi. Ti'n geith Pen-y-bont mynd o yma fo'i penna i fyny, sgwydda nôl, maen nhw wedi gwneud perfformiad, maen nhw wedi gwneud shift i fewn. Mae wedi gorffen yng Cheicona, maen nhw wedi ennill o gol i ddim. Felly os ydy'r Seintiau eisiau aros lle maen nhw beidio eildio. Canlyniadau sy'n bwysig adag yma'n Tremonig. A canlyniad pwysig i'r Seintiau Newydd ydy'r fuddugoliaeth yma.
Un gol yn ddigon. Gol gan Robles yn gynnar iawn yn yr ail hanner, a mae'r record berffaith Anthony Limbrick yn para, ac oherwydd hynny mae'r Seintiau yn para ar frig uwch gyngrair Cymru. Gêm gystadleol, gêm yn llawn digwyddiadau, gêm sydd wedi gorffen y Seintiau Newydd 1, Pen-y-bont 0. Diolch Nick, diolch Malcolm, ac yn fwy nag unrhyw beth arall, yn fwy na'r perfformiad, mae'r canlyniad, mae'r trip point. Unrhyw beth chi'n gallu wneud? Fe allan ni wneud e hefyd, meddwl Seintiau Newydd a Ceicona wrth ei gilydd. Mae'r Seintiau di ennill o gol i ddim, mae Ceicona di ennill o gol i ddim. Gartre yn erbyn y Bari Mike Wild i 15fed o tymor, gath y gol yna. Tipyn o'r gêm ar faes Tegir, mae'n beder i ddwy nawr yn y gêm na gyda llaw. Bala Canarfon, Venables yn cael y bedwaredd a'i ail o'r gêm. 1 ar 20 o goliau i Chris Venables. Esgyd air arall ar y ffordd iddo fe o bosib. O'n i'n gweud cyn y gêm, Dre Newydd Hwlffordd, mae'n y gêm bwysig, achos os yw Hwlffordd yn gorffen y 7fed, bydd neb yn mynd i'r gemael gyfle o ran y 6 isa. Mae Dre Newydd yn gallu dala nhw, maen nhw wedi chwalu nhw pnawn yma, ond dyma ni fel mae pethau tu ar brig. Dim yn gwahanu nhw, dim ond gwahaniaeth goliau. Mae'r bala'n edrych yn fwy cyfforddus yn y trydydd safle yna nawr. Ond faint mor bwysig bydd y gwahaniaeth goliau. A drychwch y gwahaniaeth na nawr, mae'r bwlch na di cau. A mae yna 7 gêm i fynd, mae yna amser y Dre Newydd gael bwlch ar Hwlffordd hefyd. A fel na mai, a fel na fyddi, os na newydydd yw'r hen ddywediad. A Siôn Moredydd, llon gyfarthiadau, nes i ofyn cyn y gêm. Bydd y sefyllfa ar un peth? Ydych chi'n gywir? Un i ddim yn y ddwy gêm mor syml o hynny. A nath neb blinco. Dal ddim wedi blinkio. Dim wedi blinco. Na, perfformiad cryf gyda Seintiau Newydd heddi, achos oedd Pen-y-bont yn tîm anodd ofnadwy dorri lawr, a pob clod un o mae safon o chwarae yn ystod y 90 munud. Be sydd yn ddiddorol yw, mae'r bala wedi taro 5 nawr yn erbyn Caernarfon gyda llaw, felly wythnos wael Caernarfon yn parhau. Ond cyn wythnos nesaf, Seintiau Newydd Ceicona, fan hyn, ond cyn i mae Ceicona yn chwarae'r bala ganol wythnos. Mae'r Seintiau'n chwarae hefyd. Mae'r bala, os oes un clwb yn gallu gwneud un y 6 yna i upsetio y ddau fawr, felly mae'r bala yw'r rheini. Ie, mae'n debyg a wedys ti'r dechrau'r rhaglen. Mae yna ddwy gêm yr wythnos nawr, felly mae'r fixture list yn un anodd. Felly fydd hi'n anodd i'r ddoi dîm, beth sy'n bwysig yw yn defnyddio y garfan. A dyna be nath y Seintiau Newydd, os nes ti'n notisio, sawl newid yn ystod yr 20 munud diwetha i roi hoi bach i'r chwaraewyr pwysig. Ie, gemau mawr i ddod. Dewch i ni glywed gan y rheolwr newydd sydd wedi bod yma tair gêm, ennill y dair, ddim di ildio gol. Dechrau gweddol ydyn ni, Sioned Dafydd sydd gyda Anthony Limbrick. Anthony, 3 games in charge, 3 wins. You make this head coach business look quite easy. Well, it certainly wasn't easy today. I thought it was our toughest game so far. I think credit to Pen-y-bont and how organised they were. They were very organised, hard to break down, and had a real tactical discipline about them, in good shape. And it was a really tough first half, and we had to really see the game out and be disciplined in the second half. And probably not the best performance from us, but at the moment I think coming into this split to get 3 wins in a row is good, and that takes us I think to 6 wins in a row now. So yeah, the team are on good form in terms of that, so we'll take the 3 points and move on. What aspects of the performance did please you? Yeah, the clean sheet, definitely the way we defended, I think, as a team, from the front to the back. And we said at half-time we needed to be patient and create that chance. And we came out second half, and I think the move was really good for the goal. I think Brobble played in Louis Robles with a good run, and that's what he can do, and we sort of missed him being in the team. So, yeah, I think there were a few pleasing bits, but also plenty to work on too. How important is it that you guys keep this momentum going, and how difficult will that be? Yeah, I think it will be difficult. We showed that today with how tough the game was. It was a really tough game that probably could have gone either way, and credit to them. And I think the momentum is the key, and hopefully we can keep moving forward with that momentum. A game to come in midweek, but of course we have to talk about that huge game against Connors Quay. That could be quite the spectacle. Yeah, I think it will be. I'm sure everyone's looking forward to that game, but we'll be well and truly focused on Tuesday and prepping for that on Monday and getting ready for that game, and then we can talk about that one afterwards. Diolch, Anthony. Thank you. Thank you. Yeah, wel, mae fe'n mwynhau bywyd. Yn benodiad diddorol, a hyd yn hyn, popeth yn mynd yn iawn. O diddorol clywed cyn y gêm, Mariet yn gweud, dim lot wedi newid, jyst pethau bach fan hyn fan draw. Mae fel sef wedi codi'r egni, falle hwnna'n gallu gwneud gwaniaeth? Wel, mae digon o brofiad o fe. Falle ddim yn y gyngred hyn, ond yn sicr ar draws pêl-droed wedi symud o Australia wrth gwrs. Felly digon o brofiad gyda fe. A fel ti'n gweud, newid
un peth neu ddau peth. Ddim yn newid gormod oherwydd mae'r chwaraewr yn nabod ei gilydd yn dda. Felly mae sôn hefyd, mae rhan o'r jigsaw ydy felly falle bydd yna un o ddoi cyhoeddiad yn ystod yr wythnos yn dod gyda fe hefyd. Un gol yn ddigon. Dyma hi, a fel o'n i'n cyrraedd y pwynt o ddechrau ail hanner, yn meddwl, Pen-y-bont yn dal i tir, achosi problemau fel hyn. Mae'n Seintiau'n Sgorio. Symudiad digon syml. Rhedeg oddi ar yr amddiffynwr, creu y lle, ac yn bennydd i'n glinigol. Mae'n neud i edrych yn haws na beth yw i. Dangos y llygad fel maen nhw'n gweud, a wedyn benny yn y gornel gyntaf. Fel rhywun sydd wedi sgorio lot mwy o goliau na fi, ni'n clywed hwnna lot. Ni'n falch o ti wedi benni. Dyna ddim yn anodd fi'n pwysleisio. Mae Malcolm sôn yn mynd, rhoi'r llygad. Mae hwnna'n beth. Chi'n gallu twyllio golgeidwad fel yna? Ti'n agor y gorff allan, edrych ar y golgeidwad, meddwl bod ni'n mynd i'r postyn pella, a wedyn newid y feddwl ar y foment diwetha. Dyna'n syml beth yw dangos y llygad. Falle bod ti'n dangos llygad gwahanol yn y discotecas. Ni'n mynd i symud mlaen y gyflym ti'n credu. Mwy o gyfaliadau, nôl at Sioned Dafydd. Reece, you didn't get the win today, but a massive shift from the team. How do you sum up your performance today? I thought it was a really disciplined performance. Obviously, despite them dominating the ball for large periods of the game, we limited them to very few chances. And unfortunately, you're always going to have 2 or 3 lapses of concentration. They took one of them, and that's football. We're just hoping then for our one opportunity to draw level. It just didn't quite come. Losing back-to-back games against Bala and TNS in the space of a few days, that's quite tough going, isn't it? Yeah, it's been a slog of a week, to be honest with you. Connor's key away as well, in with the mix, but we are competing with them every time. And I think these top sides know that when they play Pen-y-bont, they're going to be in for a tough game. With Barry losing today as well, this Tuesday night game could get quite tasty, couldn't it? Well, what we're doing, we're jostling for a place in a cup competition. So ultimately, we could beat Barry twice, or they could beat us twice, and the same for Carnarvon. And then the opposite happens in the playoffs when they come along. So at the moment we're just jostling, maybe a little bit of bragging rights and also a bit of confidence, but ultimately it'll come down to the playoffs. Diolch Rhys, thank you. Diolch yn fawr iawn. Rhys Griffiths gyda Sioned Dafydd, mae fe newydd derbyn fyna mwy na lai bod y trydydd safle wedi mynd, dwi'n credu, achos mae'r Bala di ennill pnawn yma, drychwch ar y sgôr 5-2 yn erbyn Carnarvon, a Carnarvon ar y blaen yn y gêm yna hefyd, ond y goliau hwyr yn neud y sgôr yn edrych yn poenus dros ben o ran Carnarvon. 2 Will Evans, 2 Chris Venables, 21 gol i Venables tymor yma nawr. A Dre Newydd i taro 5 hefyd wedi cael bwlch rhwng y seithfed safle, felly tas y Dre Newydd yn llwyddo gorffen yn seithfed, mi fydden nhw'n ymuno ar gemau ail gyfle ar gyfer Ewrop. Just i esbonio, ni yn ail adrodd, ond Holffordd ddim yn mynd i fod yn chwarae yn Ewrop, felly os yw nhw'n seithfed, fydden nhw ddim yn y gemau ail gyfle. Ond un i ddim yw'r sgôr mawr o ran y Seintiau Newydd, o ran Ceycona hefyd. Mae un gol yn ddi, ond ambell i gyfle yn yr ail hanner na i'r Seintiau. Bod nhw ddim yn chwalu Pen-y-bont, ond y meddiant yn bendant o'i plaid nhw. Y meddiant, hwnna'n gyfle, hanner cyfle ar y troiad. Fel ti'n gweud, y meddiant rhan fwyaf hwnna'n mynd i'r Seintiau Newydd, oherwydd ni, wrth gwrs nhw sy'n mynd i creu rhan fwyaf o'r cyfleoedd, ond hanner cyfleoedd nhw. A eto, dwi'n gweud hyn yn ystod y darllediad. Mae rhaid rhoi clod i Pen-y-bont, a Rhys Griffiths yn siarad fyna, pob tîm sy'n mynd i ddod lan yn erbyn Pen-y-bont. Maen nhw'n mynd i fod mewn am cystadleuaeth, a yn wir dyna beth gafodd y Seintiau Newydd y pnawn yma. A Pen-y-bont wedi datblygu yn rhyfeddol ers gyrraedd uwch gyngred Cymru. Mae yna uchelgais na hefyd, sy'n ambell i gyffyrddiad hyfryd gan y Seintiau Newydd. Dewch i ni gael mwy o mateb, Sioned Dafydd gyda Sgoriwr yr unig gol. Your first start this evening for a while, and you got the goal which proved to be the winning goal in the end. You must be delighted. Yeah, well, I just want to thank Phil, the physio. I've been out for a few weeks with a dead leg. We might laugh against that leg, but it was a bad one, so thankfully he got me back for today, and yeah, we got the win, most importantly. You had the perfect start to that second half. What did Anthony tell you guys in the dressing room at half-time? Yeah, well, to be fair, the gaffer pointed out 3 or 4 points that we could have improved on. That would have won us the game, and thankfully one of them paid off, and Rob's got on the half-turn like he does, and found me with a brilliant pass. And just a note on the new coach, how much are you guys enjoying playing under him so far? Yeah, well, obviously it's a fresh face with new ideas, and everyone's eager to impress, so the dynamic right now is really, really healthy in the team. Perfect. Thank you very much, diolch. Thank you. Diolch i Sioned fyna a Lewis Robles, sgoriwr y gol fuddigol. Yr un oedd y sgôr yn gêm Ceycona ar Barry, sy'n golygu bod pawb yn gyfartal ar o'n pwyntiau. Dewch i ni weld beth ddigwyddodd yn y gêm yna nawr. Mor braf gweld y cyffro o'r 2 gêm. Pŵl yn croesi, Wild yn penio. 15 tymor yma i Mike Wild. Bythol wyrdd yw'r term yn y coch i gyd.
Ond, fe allan i fod yn fwy. Danny Davies yn cael ei lorio. Mi oedd hi'n gecwr smotyn. Dim yn meith am hynny, ar y boenus hefyd. Ond, Morris yn methu am unwaith. Oedd hi'n wan hefyd, Mike Lewis yn arbed. Mike Lewis gofod gadael maes gyda ganaf yn erbyn y Seintiau ganol wythnos. Ath o Leeds i mlaen i'n lefe, ond Mike Lewis yn ôl y tîm arbed hwnna. A wedyn, eiliad fawr o bosib. Nat Jarvis, mor agos yn taro'r postyn, a Sean na'r ffactorau sydd yn i'r ffracsiynau bach hyd yn oed. Honna mewn mewn bydde popeth yn wahanol eto. Mae mor agos hynny, yr adeg ma'r tymor. Ie, yn hollol. So honna di mewn wedyn, so mae'r momentum yn shifto draw i'r Seintiau Newydd, ond ar hyn o bryd mae'n ddwy ceffyl blaen a fi'n edrych mlaen i weld y ras. Ie, mae'n beth da, fel dwi'n sôn o'r dechrau, mae'n gyffroes, mae'n hynny'r gyffroes, a mae'n ddau dîm sy'n chwarae mewn steil gwahanol, mae'r rheolwyr, un o'r rheolwyr newydd, mae'n gymeriadau gwahanol dros ben. Mae'n braf cael y gystadleuaeth, mae'n braf cael y cyferbyniad yn y gyngred hefyd. Ie, yn hollol, a dyna be bydd i'n neud y gêm wythnos nesaf mor ddeiniadol. Dwi'n gweld yr ddoi yn ennill yn ganol wythnos, maen nhw'n mynd i fod yn gemau reit caled, a dwi'n gweld i'n seto lan o gyfer penwythnos nesaf fel clinker. Ie, mae'n mynd i fod yn braf. A eto ni'n gweld, mae rhain yn llawn amser, Cicon a bron yn llawn amser, mae'n help hefyd adeg yma. Ydy, ti'n modd, os ti'n gallu cael y chwaraewyr y mewn, di llun, enghraifft fy'r y Seintiau Newydd i gweithio'r peth ar gyfer nos fawr. Mae hwnna'n lot o beth. Dyna ni hyfryd. Ni ar ben fan hyn. 2 gêm ar y we ganol wythnos hefyd. Cofiwch am rheini, lot mwy o sgorio i ddod. Dechreuwn ni pnawn yn gweud bod nhw'n gwbl gyfartal. Ni gorffen y pnawn yn gwbl gyfartal. Hwyr fawr i chi.